Ɲunu la, ɲunu naata mun ne la ka n bee taxandi? Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata mun ne la ka n bee taxandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali kooma. N be tiliŋ na la le, n baali jee kaŋ, n baali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata mun ne la ka n bee taxandi? Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le. Aa, baadiŋolu, Jula Finance, itolu le naata puru ka moolu dahandi. N ko ali ye ko muŋ ne sooneeyaata jiŋ ti? I be dookuwo la daa wo daa, i ye i la kodoo dii Jula Finance la, i ye taama i ye a landi i ye bankoo to Gambia, banki wo banki miŋ diyaata i ye. Anduŋ fanaŋ hani dimaasi luŋo la, tili wo tili, i si cash power kii noo i la moolu ye le, ka i bondi diboo kono. Mobile top-up wo fanaŋ naata le de, wo le be jamaanoo kaŋ, sako jamfa jaŋ kanoo, ate maŋ diyaa, walla ali mobile top-upoo kii ali la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be Gambia, daamiŋ ye a loŋ ko n ka wo ke lookuŋo muumee bee tili 7 to. I dunta Guaranty Trust Bank wo bank kono, niŋ i ye kodoo kii i ye niŋ Jula Finance le la, kabiriŋ Banjul fo Basey, i si i la kodoo soto noo jee le. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, sooneeyandiroo ka ali, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Kombo Maafaŋo la, ali taa i la kundaa baa to miŋ ye a loŋ ko wo le be 18 Kairaba Avenue, Post Office Junction to. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Soma, Barra aniŋ Brikama Ba, ŋa kundaalu soto jee le, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta jee ɲaa biti ɲaa yele, i ka i la kodoo soto le, a tara koleyaa kuu wo koleyaa kuu ti jee. Walla niŋ ali lafita kuma koyoolu moyi la ɲiŋ kuwo to, ali kumandiroo. 013 8424 0426, 079 4953 3233, 079 4914 4674, 013 8435 9749, 074 3806 1440. Walla Gambia faŋ kono. 953 9595, 789 0011, 439 2592, 305 1432. Jula Finance Limited. Wait, madam. You don't know how to eat. Let me help you. Liam, I also want to eat. Baadiŋolu, mobayiloo, a daadiimaa, a garantiiriŋo anduŋ warantii be a la. Niŋ i ye a saŋ niŋ a tiiɲaata, ka a joosoyi walla i ye a dadee. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobayiloolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobayili koteŋolu. Mobayiloo siifaa wo siifaa, daadiimaa, ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobayiloo soto. Walla n ka muŋ ne batu? Ali ŋa n boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station la. N si kacaaɲooyaa noo ɲiŋ telefonoo la le, 779 9530 walla 995 7262. Bulli Shop number 1. Duwa, Moro duwa, Malamini jaabi ya, Moro duwa. Baadiŋolu, Jii kenseŋo de ate buka kumu. Le ye a saabu fanaŋ, i ko ɲankaroolu ye ɲoo daŋ suuta taamoolu la. N ko ali ye ko musoolu le aniŋ dimbaayaalu, sako ntolu dimbaayaa tiyolu, miŋ ɲanta n ma, wo le mu ka wuli waatoolu bee la ka duwaa ɲiniŋ n na kooreelu ye. Saayiŋ de a maŋ jari ka motoo joo ka taa dulaa jaŋ baalu to n ko n ka taa duwaa ɲiniŋ wolu la. Bayiri Ala fele a ye n niiboo moori baa la miŋ ye a loŋ ko wo le be n ye Bese, i ka a fo a ye Duwaa Jaabi. Ɲiŋ Duwaa Jaabi mooroo duŋ, a be Bese saatee to le, anduŋ ate ka duwaa moolu ye feŋo siifaa bee le la. Bayiri moo maŋ a loŋ Ala be miŋ na duwaa jaabi la, bari fanaŋ dankeneyaa mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu miŋ sutiyaata Ala la, jamaa jamaa wolu le la duwaalu ka jaabi. Wanda fo n na dimbaayaalu la kuwolu loŋ baŋ, aniŋ siiɲoolu kabiriŋ examoolu loŋ, kayira baŋ, kayira tana, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara n lafita Ala le daani la doroŋ, n faŋolu si a ke noo n faŋolu ye. Bari niŋ n bi taa mooroolu yaa fanaŋ, ŋa feeroo ke ŋa taa Duwaa Jaabi mooroo yaa. Moo dookuu ti jee, Toastmaster ti jee, ate ka duwaa le ke, niŋ a ye duwaa ke, jamaa jamaa Ala ka a la duwaalu jaabi le. Walla baadiŋolu, wuluulaalu le, ali ŋa wuli n na dimbaayaalu la kuwo fee, niŋ i ye a je dindiŋo doo malata, a la wuluulaa le wulita ka duwaa ɲiniŋ a la kuwo la. Walla niŋ i lafita Duwaa Jaabi kacaaɲooyaa la doroŋ, n si a kumandi noo 794-2387 walla 736-11178. Duwaa Jaabi mooroo, wo le naata ka duwaa bankoo ye, ka duwaa n bee ye, ɲiŋ kamma la Ala si n na haajoolu jaabi. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you apply for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. Jaarume Photo Studio. I be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la jaŋ. Ɲiŋ Jaarume Photo Studio, i ka baatirilu waafi le, anduŋ fanaŋ i ka business cardolu dadaa le, aniŋ staff ID card. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ka photocopying ke le aniŋ lamination. I maŋ daŋ wo la de, i ka nataaloolu miŋ siifaa ke, ɲiŋ nataali baalu i ka i ke le, bari fanaŋ i ka photo size ke miŋ ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la de, i ko passport size pictures, i ka wo fanaŋ ke le, aniŋ American passport size photos, i ka ɲiŋ fanaŋ ke le, aniŋ visa size. Niŋ i lafita ɲiŋ nataalindiŋolu la puru ali la kayiti kummaalu, itolu ka a ke ali ye le jooni jooni. I ka a fulamaa ke ali ye le, walla i ye a ke ali ye naani ti. I be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la, Brikama Ɲambayi. I la dinkiraa fulanjaŋo to, wo le be Mbadit Junctiono to, Gambia College ɲaatiliŋo la, aniŋ Faara to fanaŋ i be ali ye jee le. Bari fanaŋ i be ali ye Busumbala Nescafe Junction, miŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala silabaa kaŋ, aniŋ Saaɲaŋ Jaamenbaa ɲaatiliŋo la, Gunjur duŋ i fele ali ye Gamteloo bala jee doroŋ. Walla niŋ ali lafita nataaloolu la, walla passport size, walla laminationo, aniŋ ɲiŋ kuwo ŋa miŋ bee fo ali ye, ali ye i kumandi telefonoo to, 782-2944. Jaarume Photo Studio, ɲiŋ ne naata ka alu dahandi kabiriŋ ali la nataaloolu to, aniŋ passport sizeolu siifaa wo siifaa, aniŋ laminationo niŋ photocopyolu. N ko ali ye ko Jaarumenkoolu le naata, i ye bataa bayi, i ye dahaa dundi bankoo kaŋ. Assalamu alaikum, n baadiŋ lamoyilaalu aniŋ jiibeerilaalu, moo be lamoyi kaŋ daa wo daa, aniŋ moo be n jiibee kaŋ daa wo daa, ŋa ali bisimila n na ɲaawalaa to meŋ ye a loŋ ko n ka a kumandi Meŋ be Keeriŋ. Janniŋ n be duŋ na ɲaawalaa ɲiŋ faŋo kono, n be Ala subhanahu wa taala, n be a kontoŋ na anduŋ n be a warandi la, warandiroo ɲaa siyo bee ɲaama, kaatuŋ niŋ i ye a je bii fanaŋ n be naa sii la jaŋ, ate le sembo, ate le niyo tu n bala, Anduŋ fanaŋ a ye semboo duŋ bala ka taa puru ka sii jaŋ bii fanaŋ ka ɲiŋ ɲaawalaa ke. Woto m be kontondiroo aniŋ walandiroo, m be a sika la, m be a dii la ate Ala subhanahu wa taala la. Niŋ wo bota jee, Ala annabiyomoo meŋ ye a loŋ ko ate le mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, m be walandiroo niŋ kontondiroo sika la duŋ, m be a dii la a fanaŋ na. Anduŋ fanaŋ duŋ m be duwaa la fanaŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ lopitaanoo to, Alamaa Ala ye saasaalu falla wolu kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko accident jawolu be laariŋ wolu le kaŋ be ɲiŋ temboo to, doolu be bataariŋ baake, i be lopitaanoo to, m be duwaa la fanaŋ Ala se ŋataŋo meŋ ye a loŋ ko i be a kono, Alamaa Ala se ŋataŋo ɲiŋ Ala se a bondi i kaŋ. Bankoo fele m be ɲiŋ temboo meŋ to, accidentolu be siyaariŋ bankoo kaŋ, m be duwaa la fanaŋ, fo Ala se fondinsireyaa laa n kaŋ, ka a je ko accidentolu mennu ye a loŋ ko wolu le be siyaariŋ bankoolu kaŋ puru wolu fanaŋ se talaa noo bankoo kaŋ ɲaameŋ. Hani kabii, m baadiŋolu, bii n na ɲiŋ ɲaawalaa meŋ keta meŋ be keeriŋ ti, bii a be laariŋ meŋ kaŋ, meŋ be n fee jaŋ, niŋ meŋ be tara la ka taa ɲiŋ ke la, wo le mu Sirifo Sonko ti. A maŋ ke luntaŋ ti, niŋ i naata meŋ be keeriŋ platformo to jaŋ bii. Bii m be fannaa jamaalu, m be wolu le maa la jaŋ kaatu wo le na bii n na programoo ɲiŋ faŋo be laariŋ meŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko Kacaa niŋ Sirifo Sonko. Kaatu ntolu ŋa a je le Gambia, kacaa le se Gambia kuwolu bee samba noo, kacaa le fanaŋ se a tinna kuu wo kuu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Gambiyankoolu ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ, aniŋ kacaa le se a tinna noo kuwolu bee bula miiraŋ kiliŋ, aniŋ kuwolu bee taa laaɲaa kiliŋ na. Woto wo le ye a tinna waatoo bee la, ntolu koridaa to jaŋ meŋ be keeriŋ, aniŋ Home Digital FM Suu Radio, n ka a je ko waatoo bee la a be kumaa la baake, puru ka a je ko ka naa ka kacaa samba naŋ, puru ka kacaa ke bankoo kuwolu la, kaatu banku kuwo de, ntolu ŋa a je kacaa dammaa le se banku kuwo samba noo, anduŋ kacaa dammaa le se bankoo bee londi noo, kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la kuwo ti. Woto bii, m be fannaa jamaalu, m be kacaa ke la wolu le la jaŋ, kaatu moo be n fee jaŋ meŋ ye a loŋ ko fannaa jamaalu m be meŋ maa la, ate faŋo daa be wo kuwolu kono, anduŋ ate faŋo kuwo doolu kalamuta jaŋ ne, ate faŋo maabeeta kuwo doolu to, m be meŋ kacaa la, meŋ keta Sirifo Sonko ti. Bii, janniŋ m be Sirifo naati la, n lafita feŋ fula, n lafita wolu maa la, meŋ ye a loŋ ko janniŋ m be Sirifo dundi la. Wo le mu foloo, wo be sujuriŋ Mama Kandeh, meŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲaatonkoo ti GMC, Gambia Moral Congress. Bii, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋ banke meŋ ye a loŋ ko a balafaa, a niŋ a niikuyaa warata baake. Kaatu Mama Kandeh, a ye a yitandi ko, niŋ a ye a tara kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be janjandiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo bee ye a kalamuta, Gambia diŋo bee ye a loŋ ne, i be bankoo kaŋ jaŋ ne fo bankoo ye bantala le, m bee ye a loŋ ne ko a kumakaŋo ɲiŋ be janjandiŋ meŋ keta n na diina alifaalu ti meŋ mu Supreme Islamic Council aniŋ Banjul Muslim Elders Corps, ɲiŋ ne taata bankoo faanaa kankoto taamoo la, i niŋ i la journalistolu, temboo meŋ na i futata moolu kaŋ, i ko i la diyaamoolu kono meŋ ka fo, ko wo le ɲiŋ ti ko, i ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko President Barrow puru ka a la wucoo ka a lafaa sanji 5. Mama Kandeh ye meŋ fo, ɲiŋ ne mu niŋ i ye a jiibee kuu le meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. Banku diŋ kendoo la loodulaa ɲanta ke la wo le ti, kaatu a ko, niŋ a ye a tara, a maŋ a fo tooɲaa, a ko bari niŋ a ye a tara ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ a sotota, niŋ a ye a tara ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, a ko ɲinnu mu bankoo jawoolu le ti. Anduŋ tooɲaa, ŋa meŋ loŋ diina alifaalu to, ŋa meŋ loŋ diina ɲaatonkoolu to, wolu maŋ ɲaŋ na ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka soŋ politicienolu ka i muta ka i dundi politikoo kono. Diina ɲaatonkoolu ŋa i niŋ daameŋ loŋ, wo le mu ka taa jaama mimbaroolu kaŋ, ka loo ka n kawandi, ka n suusundi diinoo kaŋ. Bari bii niŋ itolu ko be duŋ na politikoo kono, ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ a balafaa be wara la. Kaatu ŋa a kalamuta jaŋ, biriŋ Bandiŋo Dramé be nuŋ jaŋ, ali niŋ alifaa jamaa le kacaata, i ka meŋ fo n ye, biriŋ Bandiŋo Dramé be nuŋ Supreme Islamic Council, ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu nene maŋ ke. Bari muŋ ne be a tinna bii, wo ɲoŋ kuu siifaalu ke, woto Supreme Islamic Council, kunuŋ na, ŋa a loŋ ne Yaya Jammeh ye ali doojooraŋ tiɲaa, Yaya Jammeh ye ali doojooraŋ dookundi ɲaameŋ jaŋ. Yaya Jammeh na Supreme Islamic Council muta jaŋ ne, a la jamaanoo la, kuu tiɲaariŋo be daa wo daa, daa wo daa, niŋ a ye a tara festivaloo le be jee, anduŋ ntolu la diina ɲaatonkoolu bee ye a loŋ ne ko festivaloo niŋ diinoo maŋ taa. Bari diinoo kono festivaloo be daa wo daa, ntolu la ɲiŋ diina ɲaatonkoolu, wolu le ka taa jee ye Kuraanoo karaŋ jee, janniŋ Yaya Jammeh faŋo naa la moolu miŋ naa seli la, i naa wo feeyaali ko dinkiraa. Wo ɲooboroŋ, musoolu la ɲooboroŋ niŋ kuu jamaalu bee keta daa wo daa, itolu le ka naa ye duwaa ke jee, janniŋ Yaya Jammeh ka naa. Anduŋ itolu le ka taa i ka beŋolu daayele, bari ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Bari i ye ɲilu ke bankoo kaŋ ɲaata. Bari niŋ ko never again, kuwo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a keta, ite faŋo ye i buloo pota a la, i ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Anduŋ Isilaamoo faŋo to, itolu faŋo ka ntolu kawandi ko, Ala subhanahu wa taala, a ko, niŋ i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko ite faŋo loŋ kuu jawoo le mu, a be jari la puru i ye repent walla i ye muru ate Ala subhanahu wa taala kaŋ. Aniŋ i be muru la, i be tuubi la a kaŋ ɲaadii le, wo le ye meŋ ke i maŋ ɲaŋ na a ke la kotenke. Ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ a be kummaa la baake, niŋ tooɲaa tooɲaa, n ko kuu le meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la jamaanoo a keta n bulu le, anduŋ n maŋ tawu, woto n maŋ ɲaŋ na a ke la kotenke. But guess what? Wo kuu kiliŋ hani kabi wolu le be janjandiŋ bankoo kono. Woto m be daaniroo ke la Supreme Islamic Council la, alifaalu le mu i ti, misilime keebaalu le mu i ti. I si katoo bee ke, i ye i faŋ jamfandi ɲiŋ ɲaŋ kuu siifaalu la. Ntolu ŋa meŋ loŋ Supreme Islamic Council la kuwo to, n ka meŋ kalamuta nuŋ jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko Supreme Islamic Council, niŋ i be kawandoolu ke, walla mbaa niŋ i be lafita ka bankoo bee kalamutandi, i ka meŋ ke, ntolu la kalamutandiroo to, i ka leetaroo safee ka taa alimaamoolu bee kaŋ bankoo kaŋ. Niŋ leetaroo futata alimaamoolu ma, i ka a yitandi alimaamoolu la ko ali si ɲiŋ kuu kaari kutube lookuŋ 3 kono walla lookuŋ 2 kono. Bari muŋ ne ye a tinna ɲiŋ doo, wo kutuboolu maŋ ke fo ka findi ka taa bankoo kaŋ? Anduŋ bii faŋ biriŋ m be programoo doo la jaŋ, moo doo ye kumandiroo ke, a ko a ye a moyi ko, i be a fo kaŋ ko, niŋ i taata, i bi taa futa la paaraalu la dulaa to le ka taa duwaalu ke jee. M maŋ a miira Islamic Council la kuu be paaraalu la dinkiraa to. Paaraalu la dulaa to, janniŋ i bi taa duwaalu to, janniŋ i bi taa kumpa booroo la paaraalu la dulaa to. Ŋa a miira karambuŋ jelu le be bankoo kaŋ jaŋ, diina karambuŋ, mennu ye a loŋ ko koleyaa be laariŋ wolu le kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bii, karambuŋ meŋ daa jawaata Gambia karambuŋ bee ti, a bee mu diina karambuŋ ne ti. Bii, mennu ye a loŋ ko n ka wolu le kumandi Kuraŋ tanka karambuŋ, wolu le daa jawaata Gambia karambuŋ bee ti bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ bii, karambuŋ mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ siiraŋ soto, karambuŋ mennu ye a loŋ ko bundaa te i la classroom-olu la, karambuŋ mennu ye a loŋ ko hani office kendoolu te i la mudiiroolu bulu, wolu jamaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu mu diina karambuŋ ne ti. Fo ntolu la Islamic Council ɲaa maŋ tara ɲiŋ na baŋ? Fo ntolu la Islamic Council maŋ a loŋ ko tundi jamaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, daameŋ ye a loŋ ko Islamic karambuŋ kendemaa faŋo maŋ soto noo jee? Karambuŋ jamaa le be jee mennu ye a loŋ ko ɲiŋ musilime dulaa lem pour diinoo ye karaŋ jee. Wolu jamaa be jee ɲiŋ bankoo kaŋ, muŋ ne be jee? Ɲoo kala buŋ ne be jee, ɲoo kala buŋ ne be wo to. Fo ntolu la Islamic Council ɲaa maŋ tara wo la baŋ? Bari ŋa a miira niŋ kuu ɲanta ke la bii, ntolu la Islamic Council, wo le ɲanta meŋ ke la, i ɲanta wo le ke la i la loŋ kandaa ti, i ye a je ko i finti, niŋ i be finti la Gambiyankoolu kaŋ, i ye ɲinindiroo ke, i niŋ mansakundaa niŋ i be loo la, i ye a yitandi i la ko, ali ye ɲiŋ karaŋ doolu maakoyi ɲaameŋ, musilime karaŋo fanaŋ ɲanta ka bambaŋ wo le ɲaama. Sirifo, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Fadera, abaraka. Fadera, i ye dulaa le maajaŋ, dulaa meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Fadera, bayiriŋ m bee ye a loŋ ko Gambia mu banku le ti. Banku meŋ ye a loŋ ko i ka a fo, i ko 90% or 95% or 99% Muslim. Anduŋ niŋ i ye a moyi daameŋ to Muslim, wo le mu moolu ti, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka sali. Salilaalu. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la siloo nooma kaŋ. I ka a fo wolu le Muslim. Bari kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, m bee ye a loŋ ko moo senembaa. Anduŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la baaroolu, a ka i taa niŋ Qur'aanoo le la. Bari Qur'aanoo, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye meŋ fo moolu ye, wo le ɲiŋ ti ko a ko, niŋ a tara ate le hadiisoo niŋ Qur'aanoo benta, a ko ali Qur'aanoo taa, ali ye nte la hadiisoo landi. Tooɲaa. Bari niŋ i ye kiilaa la baaroolu jiibee, kiilaa la baara jamaa bee be jee, a bee niŋ Qur'aanoo la baaroolu taata ɲoo la. Hadiisoo wo le mu kiilaa la baaroo ti. Hadiisoo wo le mu kiilaa taaɲaa ti. Bari niŋ i ye a jiibee kiilaa la wo baluwo ɲiŋ, a la baluu ɲaa, a ye a bee ke a niŋ Qur'aanoo la siloo le la. Fadera, n lafita kuu kiliŋ ne fo la, wo le ɲiŋ ti ko, n jaahalita, n niyoo kuyaata. Kaatuŋ, niŋ a tara kunuŋ, i ko i silata kunuŋ. Kunuŋ, i ko i la silaŋo mu ɲiŋ ne ti ko, Yaya Jammeh be jaŋ. Kunuŋ, i la silaŋo mu ɲiŋ ne ti ko, niŋ i fintita, i ye tooɲaa fo mansa ye, wo tumoo i ko mansa ɲiŋ, a be i muta la, a ye i soroŋ. Bayiri tooɲaa lemu, nte buka i blame de kunuŋ. Niŋ i ye a je n ko nte buka i blame kunuŋ, kaatuŋ tooɲaa, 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 m bee ye a je le nuŋ jaŋ, a sotota nuŋ jaŋ ne. Supreme Islamic Council la moo doolu, wo alimaamoo doolu, minnu ye a loŋ ko i ka salindiroo ke jaamaŋolu to, saatee baa doolu to. I ye wolu muta jaŋ ne, i ye i soroŋ. M bee ye wo seedeyaa jaŋ ne. I ye wolu muta le, i ye i soroŋ jaŋ. Maybe wo silaŋo, wo le ye a tinna, itolu fanaŋ i la dookuwo kono i ye silaŋo soto jee. Bari bii, i ka miŋ na silaŋ. Ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti. Bii silaŋo maŋ tara jee bii. Woto saayiŋ, m be a fo la, i la kunuŋ silaŋo maŋ ke silaŋ tooɲaa maa ti. I la kunuŋ silaŋo, a maŋ ke silaŋ tooɲaa maa ti. I la kunuŋ, niŋ i ye a je i maŋ Gambia samba kuu diinoo la karoo la, i maŋ finti moolu teema ka tooɲaa fo moolu ye, naafuloo le be a kuwo kooma. Haa, kaatu bii, silaŋo maŋ tara keeriŋ. Woto saayiŋ bii, miŋ ye a tinna bii, i be finti la moolu kaŋ, i ɲanta ka meŋ fo moolu ye, i buka wo fo i ye. I ɲanta kumoo meŋ fo la alimaamoolu ye pour i ye kutubee i la dulaa to, i maŋ wo fo wolu ye. Fo ite ka tara jee, i ka finti, i ka taa moolu nooma, i ka a fo moolu ye ko kayiroo. Ali n na kayiroo sabu kayiroo diyaata le. Fo muŋ kooloo le be keeriŋ, n ɲanta ka wo le ɲininkaa, muŋ maasiibe le be keeriŋ. Misilime ɲaatonkoolu, diina ɲaatonkoolu, n be kuma kiliŋ fo la, niŋ a tara n lafita ka kacaa diinoo la kuwo le la puru bankoo bee taa. Misilime ɲaatonkoolu dammaa maŋ ɲaŋ na ka wo kuwo ɲaatonkayaa fadera. Kaatuŋ kuu kiliŋ be wo fo la. A maŋ ke komeŋ misilime diŋolu dammaa le be Gambie jaŋ. Niŋ kirisitiyanoolu bee le be jaŋ. Niŋ kirisitiyanoolu bee le be jaŋ. Niŋ a tara we are going to make a religious dialogue. Diinoo la karoo la. Niŋ n be taa wo dialogue la ɲiŋ, niŋ tooɲaa be a kuwo kooma, n na kirisitiyanoolu la ɲaatonkoolu fanaŋ ɲanta tara la wo tooɲaa beŋo to le. Bari saayiŋ muŋ ne i maŋ tara jee? Bari muŋ ne ye a tinna kirisitiyanoolu maŋ tara wo kuwo ɲiŋ kono, n ɲanta ɲoo ɲininkaa la wo le la. N ko, ntolu la misilime ɲaatonkoolu, itolu, i lafita muŋ ne la saayiŋ, i ye wo fo ntolu ye baŋ. Haa, i lafita muŋ ne la. Kaatuŋ, n be kuma kiliŋ fo la, wo le ɲiŋ ti ko. Bii, niŋ i ye a je bii, alimaami jamaa maŋ tara i nooma. I la keeɲaa kunuŋ, wo le ye a tinna alimaami jamaa maŋ tara i nooma. Wo le ye a tinna alimaami jamaa maŋ tara i nooma. Bari niŋ i lafita alimaamoolu ye i nooma, niŋ i lafita Gambia diŋolu ye i buuɲaa, i lafita Gambia diŋolu ye i woroma, i ɲanta ka meŋ ke wo le ɲiŋ ko i ye finti, i ye tooɲaa fo moolu ye mennu ye a loŋ ko i lafita ka bankoo nakara. Bari Sirifo, niŋ i ye a jiibee, ko ŋa daameŋ fo jaŋ. Bii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, karammoolu mennu daa jawata karammoolu bee ti, i bee mu Araabu karammoolu ne ti. Fadera, i ye a loŋ niŋ n taata wo to, Fadera, n na meŋ loŋ wo to a siyaata baake. Maybe time wo to n sola. Because Fadera, nte ka meŋ ka diyaamu i ye teŋ, sanji 13, n niŋ Araabu taaliboolu le be dookuwo la. Sanji 13. Wallahi, n niŋ Araabu taaliboolu le be dookuwo la. Karammoo jamaa be jaŋ, n niŋ i bee maa le. Because nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, a keta ɲaa wo ɲaama, n na karammuŋ seyi maakoyi le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko n si a fo, i be zero level le, nte le ye i loo, n niŋ n na dookuu ɲoolu. A bee mu Araabu karammoolu le ti. Kuran karandulaalu le mu i ti. Tahfiisoolu, ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wallahi azim, i be baluuriŋ jaŋ ne, i be keeriŋ ne, a maŋ ke komeŋ n ka faniyaa kuma le fo i ye. Bari moolu be tara la n jiibee kaŋ ne, moolu be tara la lamoyi kaŋ, moolu mennu ye n loŋ. I na kumoo moyi le. Bari i ye a loŋ miŋ be keeriŋ. N na diina ɲaatonkoolu, i maŋ tara ka ntolu je, i maŋ tara ka diinoo je, i be i faŋolu le je kaŋ. I be i faŋolu le je kaŋ. I be i faŋolu le je kaŋ ɲiŋ kamma ko, i be pajeeroo soto la ɲaamiŋ ka a borondi. Haa. I be pajeeroolu borondi la ɲaamiŋ. Because niŋ i ye a jiibee, moolu mennu ye a loŋ ko n ka wolu le mata n na hijoo la, pajeeroo kuto kuto kutoolu i ye wolu le dii wolu la. I naata n kumandi ka a fo i ye ko president's advisers. Wolu ye Yaya Jammeh advice minɛ le jaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko jaŋ, wolu le mata n na hijoo ɲaato jaŋ. N na a moyi jaŋ ne ko, i ye wolu taa i ye i ke president adviser ti, wolu le mu adviser ti Yaya Jammeh le, biŋ n ka meŋ moyi ko Yaya Jammeh masiiboo meŋ ke. Fo itolu maŋ tara jaŋ, itolu maŋ wolu kalamuta nuŋ. A balafaa warata. A balafaa warata. So, wo le ye a tinna nte ka meŋ fo moolu ye ko, Supreme Islamic Council, ali i bula, n na i bula, i lafita meŋ ke la i ye a ke. Kaatuŋ kuu kiliŋ ne be jee, i te moolu bula noo la i la jufoolu kono. Supreme Islamic Council te moolu bula noo la i la jufoolu kono. So, i ye rawundoo meŋ bee ke, saayiŋ, i ye rawundoo meŋ ke bankoo kaŋ, i ye moo impact le meŋ. Ala niŋ tooɲaa moo le mu. Moo ye a kata i ye ke tooɲaa moo ti. N na alifaalu le mu i ti, n na i buuɲaa le, n na diina alifaalu le mu i ti, n na i buuɲaa le. Bari, misilimeyaa faŋo le ye a fo, a ko ali la diina ɲaatonkoolu, ali i buuɲaa, ali i woroma. N na i woroma wo kumoo kaŋ ne. N na diina ɲaatonkoolu le mu i ti, n na diina alifaalu le mu i ti, n na i yaamari. Bari n be meŋ fo la i ye wo le ɲiŋ ti ko, i ye i daa bo politikoo kono. Bari niŋ i lafita ka i daa duŋ politikoo kono, i ye i daa duŋ politikoo kono aniŋ tooɲaa siloo la. Bayiri n bee ye a je jaŋ ne kuu jamaa le keta jaŋ. Minnu ye a loŋ ko diina ɲaatonkoolu ɲanta ka finti ka kuwolu diyaamu. I maŋ finti ka wo kuwolu diyaamu. Bari saayiŋ muŋ ne be a tinna diina ɲaatonkoolu, i be finti la i ka bankoo round jaŋ, ka a fo moolu ye ali kayiroo sabatindi. Kayiroo sabatulaa foloo meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, ali finti moolu kaŋ, ali a fo moolu ye ko, muŋ ne ye a tinna, ali niŋ moolu ye sii, ali niŋ alimaamoolu ye sii, muŋ dalili be i bulu, meŋ ko, i ye a loŋ meŋ be keeriŋ, dookuwo be i bulu le, dookuu jamaa, n lafita i ye meŋ kalamuta. I ye finti moolu kaŋ, i ye a fo moolu ye ko, n ko, muŋ ne ye a tinna m buka sali ɲoo la. Ali taa alimaamoolu kaŋ tundoolu la, niŋ i ye kacaa wo kuwo la baŋ. Ali ye a kacaa ɲaa ɲaama, muŋ ne ye a tinna Gambia m buka sali ɲoo la. Ali wo kuwo kacaa baŋ, ali ye finti bankoo moolu kaŋ, ali ye wo fo i ye. Ali ye ali sama naŋ wolu la jaŋ, ali maŋ ali sama naŋ jaŋ puru ali ye naa jaŋ ka campaign ko mansa ye, ali maŋ sama naŋ jaŋ wo la. Fadera. So, i ɲanta ka ɲiŋ kuwo understand. Wo le ye a tinna nte niŋ moo buka ɲiŋ la kuwo kacaa. Sirifu Ba. Nte niŋ moo buka ɲiŋ la kuwo kacaa. Jee kummaayaata baake. Wo le ɲiŋ ti ko, tooɲaa sadakta baake. Tooɲaa, ɲanta ka a loŋ ne ko diinoo, tooɲaa, diinoo ɲanta baluu la. Bari, itolu bii, ŋa a miira ɲanta diinoo balundi la meŋ na, wo niŋ politikoo ɲanta ka jamfa ɲoo la baake. Bari niŋ i naata a jiibee, Sirifo, Papa Njie, meŋ be a loŋ ko ate le mu PPP la ɲaatonkoo ti m be ɲiŋ temboo meŋ to. Papa Njie diyaamuta, a fanaŋ ye a yitandi ko PPP, n so, a ko niŋ i ye a jiibee, a ko i fanaŋ ye loodulaa le taa, daameŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna, a ko i ye Barrow la wuccoo lafaa. Bari a ko i ye jiibeeroo ke kuwolu la ko tooɲaa, A ko coalition o biriŋ a ka naa sanji 3, a ko tooɲaa i sonta a la nuŋ. A ko bari feŋ ne meŋ ye a loŋ ko wolu doolu kambeŋo doolu ka soto le, bari i faŋo ka a loŋ ne ko wolu te ke noo la. A ko kaatu wo temboo la kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, kuwolu be ɲaameŋ, a ko wo le ye a tinna i ye wo kambeŋ. A ko itolu ye i faŋ ɲininkaa le kuwolu la ka a je ko niŋ Barrow bota jumaa le mu naa, aniŋ fanaŋ kodoo be soto la mintoo la puru ka karta fayoo ke aniŋ kuu keteŋ. A ye ɲininkaari jamaa, a ye wolu le fo. A ko wo le ye a tinna itolu biriŋ wo faŋ ɲininkaa kono, itolu naata a je ko puru ka Barrow la wuccoo ka a lafaa. A ko anduŋ fanaŋ, i be lafi la puru Barrow si kuwo doolu maafaa, a be wolu kono, Constitutional Review Commission, ka wo bankoo la maraŋ kitaaboo dedaa, aniŋ fanaŋ ka TRRC baŋ, aniŋ kuu koteŋ meŋ ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ. Fadera, n kana jamfa wo kuwo kono. N be kuma kiliŋ fo la, wo le ɲiŋ ti ko Papa Njie. Papa Njie. Papa Njie. Fadera, Papa Njie. Papa Njie. Je. N ko, n be lafita i ye a fo n ye, Papa Njie jumaa le faŋo mu ɲiŋ ti foloo? Papa Njie kaatu n ŋa a moyi le, Papa Njie Girikara. Papa Njie PPP. I be jumaa le, Papa Njie PPP le mu? Papa Njie Girikara. N ŋa a miira Papa Njie PPP le mu. Ok, Papa Njie PPP. I ye a loŋ, Fadera, niŋ i ye a je n ko Papa Njie, Papa Njie, Papa Njie. Papa Njie mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ coalition 2016, Papa Njie ka bori coalition 2016 na candidate moolu la le. Papa be wo moolu kono, moolu mennu ye a loŋ ko i taata i kaŋ puru i ye i la naafuloolu bondi ka a dundi coalition o kono, i ye i baŋ. Je, a daa a maŋ tara nuŋ coalition o. A maŋ soŋ. Papa Njie be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ na, kodoo be a bulu. Aduŋ, i ye a loŋ n be meŋ fo le. Ɲiŋ Papa Njie meŋ i ka a je PPP teŋ. Ɲiŋ Papa Njie niŋ Adama Barrow bee kuluuta suu kiliŋo le kono. His Excellency President Adama Barrow, i bee kuluuta suu kiliŋo le kono. Adama Barrow be dookuwo la ɲiŋ Papa Njie faamaa ye buloo kono. I ye a moyi le. Bon, n be kuma kiliŋ fo le, n be wo fo le, i si wo moyi. Niŋ Adama Barrow ye bankoo bee round, niŋ a ye Gambia kombo bee round, n taata koridaa to koridaa, suu to suu, kabiila kabiila, n ka tara Adama Barrow yaa le fo suutoo 12 o'clock. But ɲiŋ Papa Njie, n ɲaa namina je. Papa Njie, n be a loŋ na waatoo meŋ, i ye a loŋ mu tuma le. Nte ye Papa Njie loŋ, kabiriŋ KMCC la waatoo meŋ, wo tumoo le nte ye Papa Njie loŋ, Fadera. N lafita i ye wo kumoo faamu. Tumoo la meŋ ye a loŋ ko KMC, taamoo meŋ ye a loŋ ko election o ka naa ke jee, wo tumoo le Papa Njie fintita naŋ. I la kumoo moyi le. Papa Njie fintita wo tumoo le, a ko puru a ye loo meeyooyaa la. Anduŋ puru a ye loo meeyooyaa la wo tumoo ɲiŋ faŋo. I la kumoo moyi le. Wo tumoo bee, a be a kuŋo le fee jiibee kaŋ. Because niŋ a ye a loŋ ko a be a kuŋo le jiibee kaŋ. Kaatu niŋ a tara ite lafita loo la meeyooyaa la, i ye ali taa, i ye ali kafu ɲoo ma. I ko ali taa primary la. But ite a je ko primary tactic ɲiŋ, ite, you are not going to win. Whatever good may happen there. A sobita ko a te win. A ko a sobita ko a te win na. Because a ye ɲiŋ ne fo. Niŋ i ye a je n ka wo fo, a sobita ko a ko a te win na. Bari so saayiŋ a maŋ soŋ ka taa primary, a loota a faŋ ye ka ke independent candidate ti. I la kumoo moyi. A lose the election o la. Moo meŋ maŋ KMC faŋo win noo, moo si bankoo dii wo la baŋ? Moo si bankoo dii wo la baŋ? Moo meŋ maŋ KMC win noo, moo te bankoo dii la wo la. I ye a loŋ, n be kuma kiliŋ fo la jaŋ. N lafita moolu ye karaŋ. Kodoo bii wo maŋ Gambia diŋolu samba, Fadera. Tooɲaa. Naafuloo, niŋ wo le be ite bulu, i ko i ye a miira i be Gambia diŋolu kuŋo neenee la. Wo te ke la noo. Papa Njie ɲolu ka kumoolu mennu fo moolu ye, kuwolu ɲiŋ ne, kumoolu le mennu ye a loŋ ko i maŋ soto. Kumoolu le mennu ye a loŋ ko i maŋ soto. I ye a loŋ, n ko ko Fadera, nte niyo ka toora baake. Niŋ n na moolu ma i ka a fo ko coalition o ɲiŋ a teeta le. Billahi, coalition o maŋ tee. A maŋ tee. Anduŋ, n be kuma kiliŋ fo la i ye. Coalition o la kuwo ɲiŋ, a laata ɲaameŋ ɲaama, a be le tak, feŋ feŋ maŋ tiɲaa jee. Niŋ moo wo moo ka a fo feŋ tiɲaata coalition o la kuwo to, n be attaque la, n be a fo la i ye, a maŋ tiɲaa, feŋ maŋ tiɲaa coalition o la kuwo to. Niŋ i ye a je n ko i ye ko feŋ maŋ tiɲaa coalition o la kuwo to, coalition o kabiriŋ i ye a loo, i ye convention o ke. Convention o ɲiŋ dulaa ɲiŋ jee, i bee loota le i diyaamuta. Anduŋ kabiriŋ i loota i diyaamuta, video, Ala ye m maakoyi, video cameramanolu be jee. I ye a bee videorize le, coalition o ɲiŋ kabiriŋ a be ke la, i ye a bee videorize le, documented, full documented. I ye a moyi le, fully documented. Wo full documentation o ɲiŋ, wo be moolu bulu le bii, wo be n na archive le bii. I na kumoo moyi le. I bee diyaamuta jee. Halifa Sallah ko, niŋ ate keɲeeta sanji 2, a ko a be wo le ke la jee. President Barrow ko, niŋ a keɲeeta sanji 3, a be wo le ke la jee. Hamat Bah fanaŋ diyaamuta, wo fanaŋ ye wo kuma kiliŋo ɲiŋ ne fo. I na kumoo moyi le. Boloolu diyaamuta fanaŋ, Boloolu ye wo kuma kiliŋo ɲiŋ ne fo. I na kumoo moyi le. N taata convention o la, kabiriŋ n taata convention o la, Ala ye a ke Adama Barrow winta. I na kumoo moyi le. Because ɲiŋ kuwo ɲiŋ n lafita n na ɲiŋ discourse bii. Coalition o la kuwo n lafita bii n na a bee discourse a ye seneyaa moolu ma, n kana ɲoo filindi. Bari saayiŋ niŋ i naata a jiibee, a ka komi i ka daameŋ fo, ko ɲiŋ doolu ko sanji 2, doolu ko sanji 3, i be wo le ke la. Bari saayiŋ niŋ i naata a jiibee, president meŋ ye a loŋ ko wo le be ntolu le jee bii, wo ko sanji 2, a ye sanji 3, a ye wo le fo nuŋ. Bari saayiŋ niŋ i naata a jiibee, bari a be balandiŋ ne meŋ temboo meŋ to, a ko fo 2021. Yaa, saayiŋ, i ye a loŋ, wo le nuŋ ko i ko, moolu, i ye a loŋ meŋ be keriŋ. Santankoolu, wo na moolu, wo komeŋ moolu mennu faŋolu be n fee jaŋ, i be wolu le filindi kaŋ, bari bii n be temboo meŋ to, moo te moo filindi noo la. Haa. Tooɲaa. Niŋ i ye a je n ko moo filindi noo la Fadera, ko lusonoo keeɲaa ɲiŋ saayiŋ, n lafita ka wo le fo moolu ye, i ye a kalamuta baŋ. N lafita ka wo le fo moolu ye, i ye a kalamuta meŋ faŋo be keriŋ baŋ. I ye n na kumoo moyi. Meŋ be keriŋ coalition Meŋ be keriŋ coalition kono, n lafita i ye wo le moyi. Wo le ɲiŋ bii tiloo meŋ be keriŋ. Puru moolu ye a loŋ meŋ be keriŋ. Kabiriŋ convention o keta, i ye moolu le bondi naŋ bankoo tundoo bee la, i ye samba naŋ, election o keta. Ali ye kartoo taa, ali ye Adama Barrow ke ɲaatonkoo ti. President Adama Barrow. President Adama Barrow, n kotooma, ali ye wo le ke ɲaatonkoo ti. Kabiriŋ ali ye a ke ɲaatonkoo ti a tambita, i naata naa a fo a ye ko i dahaa i la patiyo to. A ye i dahaa a la patiyo to. Kabiriŋ i ka a fo a ye i dahaa a la patiyo to, ɲoo saba maŋ ke jee. A resigned from his party to be an independent candidate. A sonta. A sonta. Kiliŋ. Kiliŋ. I ye n na kumoo moyi. A sonta kiliŋ. Anduŋ kambeŋ ka wo naŋ wo ti. Anduŋ kambeŋ ka wo naŋ wo ti. Kabiriŋ a sonta, i ye n na kumoo moyi le. A be jee, a be safeeriŋ bukoo ɲiŋ kono, kitaaboo ɲiŋ kono ko, niŋ Ala ye a ke, niŋ i winta sanji 3, i be maroo ke la wo le la. Kambeŋ kaŋ fulanjaŋo. Kambeŋ kaŋ fulanjaŋo. Sabanjaŋo, i ye ɲiŋ tandi a la ko, niŋ Ala ye niyo saama sanji 3 labaŋo ɲiŋ, ite be ke la referee le ti jaŋ. Independent candidate. Ite te loo la dulaa to. Bari i ye a miira ɲiŋ fuloo bee, wolu bee maŋ tara koŋ. I ye a loŋ, n be kuma kiliŋ fo la Gambiyaŋolu ye, i lafita i ye wo fahaamu. Ɲiŋ fuloo bee, niŋ feŋ maŋ ke jee, Gambia be tu la a ɲaama fo sanji 22 kotenke. Haa. I ye a miira wo si ke noo? Nte le ye wo fo i ye. Niŋ i ye a loŋ ko wo be ke la noo. N lafita Fadera, n lafita n na kuu kiliŋ na fahaamu jaŋ, Gambiyanoolu, n kana soŋ. Let us not be baffled by anybody. Kuu kiliŋ, n lafita m bee ye wo le fahaamu. N lafita n na kuu kiliŋo meŋ fahaamu jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je i ka a je ko sanji 3 i be wo le ke la jee. Wo sanji 3 ɲiŋ, i ye a samba naŋ ne, because the intention is for proper reform. Puru ka reform ke. Bankoolu kuwolu be, i ye a loŋ ko i be tiɲaariŋ ke, i muta ke dadaa. Niŋ i ye i dadaa, election o ye naa ke, politician olu ye bankoo lead. I ye n na kumoo moyi. That was the entire agreement. Anduŋ i ka a je ko ite be ke la independent candidate le ti. Niŋ i ye a je i ka a je i be ke la independent candidate le ti, n lafita wo nafaa le fo la i ye bii. Niŋ i maŋ a fo a ye ko i be ke la independent candidate le ti. Niŋ i maŋ a fo a ye, i ye a loŋ muŋ ne be ke la? Muŋ ne be ke la? Niŋ i maŋ a fo a ye, because bii meŋ be keriŋ, wo le be ke la. Wo le mu muŋ ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko, bii, tooɲaa te fo la reform meŋ be keriŋ. Fadera, niŋ i ye a loŋ ko tooɲaa te fo la reform meŋ be keriŋ bii. Niŋ i ye a je n ka a fo i ye ko tooɲaa te fo la jee, n lafita i ye i lamoyi ne very well, Fadera. Fadera, commission jelu le keta Gambia bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa ye bankoo taa? Siiɲaa jelu, i ye commission jelu le set up jaŋ? A siyaata. A siyaata. I la kumoo moyi. Kabiriŋ Faraba. Faraba commission. Janneh. Janneh commission. TRRC. TRRC. Saayiŋ i ye a loŋ ko n lafita meŋ na, bari ɲiŋ doolu m be wolu kono le, wolu maŋ baŋ. Fadera, n lafita i ye kuu kiliŋ understand jaŋ. Faraba commission naata jaŋ ne. Politikoo dunta a kono. Politikoo. Haa, niŋ i ye a loŋ ko politikoo dunta a kono. Hani faŋ politikoo. Politikoo dunta Faraba, hadamadiŋolu niyo bota kuwo meŋ kono, politikoo dunta jee. Tooɲaa, ɲaadi, ɲaadi? Niŋ i ye a je n ko i ye ko politikoo dunta jee. Because muŋ ne keta, moolu le sotota mennu taata Farabankoolu kaŋ ka i neenee, puru i ye duŋ kafoolu kono, kafoolu mennu ye a loŋ ko itolu i be suyariŋ wo kafoolu la le. Haa. Politikoo naata jee le to, i na kumoo moyi le. Saayiŋ Faraba commission ɲiŋ, a maŋ taa ɲaama siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko a ye Gambiyankoolu ɲaabo le. Janneh commission. Janneh. Janneh commission. Niŋ i ye a je Janneh commission, a maŋ taa siloo la, a maŋ taa ɲaabo siloo la, i ye a loŋ muŋ ne ye a saabu, Fadera? Meŋ ye a saabu wo le ɲiŋ ti ko, moo le be siiriŋ na president-yaa siiraŋo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ hamoo le be a la, ka a je ko ate be loo la kartee fayoo la le 2021. I na kumoo moyi le. Anduŋ niŋ a ye tooɲaa sabatindi, a ye tooɲaa fo moolu ye, i na kumoo moyi le. A ye tooɲaa sabatindi Gambiyanoolu teema, kartoo te fayi la a ye. I na kumoo moyi le. A ye ɲiŋ, a te fee ko kartoo te fayi la a ye, because muŋ ne keta, wo moolu mennu ye a loŋ ko bii, wolu le ye Gambia suuɲaa, wolu le ye Gambia la feŋo tiɲaa, wolu le doolu sotota jee mennu ye a loŋ ko, wolu kunuŋ, wolu le be Gambia la feŋo tiɲaa kaŋ, bii wo moo kiliŋolu le be dookuwo la, ate la mansakundaa ɲiŋ kono. Anduŋ wo moo kiliŋolu, ate lafita kunuŋ system o meŋ taamata, a lafita ye wo system o ɲiŋ ne taamandi a ye. I na kumoo moyi le. But niŋ i ye a tara nuŋ, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ miiroolu soto, miiroolu maŋ tara a kuŋo kono, ka a je ko ate be loo la kartee fayoo la Gambia bankoo kaŋ ɲaŋ kotenke le. Wallahi, n be a fo la i ye ko Adama Barrow is going to be one of the best presidents in this country. Kaatu muŋ ne keta, a maŋ taa moo ɲaa kono jiibee la. Niŋ i ye a loŋ ko a maŋ taa moo ɲaa kono jiibee la. Because ɲiŋ miiroo le be a tara la a bulu ko, ate maŋ tara jaŋ moo ye, ate be jaŋ puru Gambiyanoolu bee le. APRC o, UDP o, GDC o, I mean, PDOIS o, a be tara Gambia bee le, wo le ye a tinna i ko a ye independent candidate. Wo le ye a tinna i ko a ye ko, i be ke la a very independent person ne ti. I te laa la moo kaŋ. I na kumoo moyi le. I te laa la moo kaŋ. I ye wo le fo a ye. But tumoo la meŋ ye a loŋ ko, president o ke president, a ye hamoo soto ka a fo ko ate be loo la politikoo la. Fadera, n be kuma kiliŋ ne fo la ali ye, ali ye a lamoyi. Kunuŋ. Kunuŋ. Yaya, kunuŋ. Yaya Jammeh, kombo kenoolu. A ye sika jaŋ ne, a ye dii moolu la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be a la politikoo kono. N ka naa wo le faŋo to, ɲoto domandiŋ, naŋ domandiŋ, ŋa a miira Ba baloo be kandiriŋ, bari n ka naa wo le to, wo le keta komiŋ corruption olu mennu ye a loŋ ko bii, wolu le be keriŋ. Ŋa a je ko kombo kenoolu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ɲiŋ tembewo to kibaari jamaalu le ka dii kombo kenoolu la fannaa la. Surtout baa la, ŋa a miira fo ka bankeo doomaa wo le de, wo le keta corruption meŋ looriŋ kombo kenoolu kaŋ. I ye a loŋ ko, n lafita ɲiŋ kuwo maa la. Kuu be keriŋ, ali maŋ a loŋ. N be a fo la ali ye bii, ali ye a moyi. Kenoolu be keriŋ jaŋ. Bii n be temboo meŋ to, ali si wo loŋ. N be temboo meŋ to right now teŋ. N na depiteelu. N na depiteelu. N na depiteelu. Ɲiŋ kenoolu ma. I ye fata kenoolu ma. Haa. Billahi, niŋ depiteolu maŋ fata ɲiŋ kenoolu ma. Ɲiŋ kenoolu mennu ko, i te tooɲaa fo la. Sirifu Ba, m la kuma kuntu de, wo le mu kene jumaa le, i lafita meŋ dii la depiteelu la? I lafita ka kenoolu taa, Mansala kenoolu mennu ye a loŋ ko Mansala risaafulaalu mennu be jee. N be temboo meŋ to teŋ. I lafita ka kenoolu ɲiŋ taa, ka i talaŋ talaŋ ɲoo teema. Yundum kenoo be wo kono, Yundum, soojaalu kooma jee. Armyolu kooma. Armyolu kooma jee, wo kenoo meŋ be jee, i ye a kumaasi le ka a talaŋ talaŋ ɲoo teema ko suboo. Anduŋ wo kenoo ɲiŋ, n na moyiroo ke ko, i lafita ka feŋo, ka wo kenoo ɲiŋ depite wo depite, i lafita ka a dii a la jee. I lafita ka a dii depiteelu la. I lafita ka wo kenoo dii depiteelu la, i be wo dii la depiteelu la muŋ ne kamma? Ka depiteelu saŋ. Mansala kenoo, Mansala risaafulaa. Anduŋ, wallahi, meŋ kalle, a koyita n ma fer, ko, n be temboo meŋ to bii, minisita be moolu kumandi kaŋ, ka a tandi i la ko, président ko ali ye naa, n na kenoo kuntu ali ye. Gambia la kenoo. Allahu akbar. Nte le ɲiŋ fo i ye. Mbaadiŋ, ntolu le be ɲiŋ moo ke ɲoo la. Wallahi, nte te faniyaa fo la, nte buka moo, look, nte, n be kuma kiliŋ ne fo le. Nte, aniŋ bii n bota jaŋ, n ye n sodoŋ. N be a loŋ na ko, n ye n sodoŋ tooɲaa le kaŋ. Niŋ n bota jaŋ bii, n ye n muta, n ye n sodoŋ. N be a loŋ na ko, n ye n sodoŋ tooɲaa le kaŋ, n maŋ n sodoŋ faniyaa kaŋ. Gambia nte ye wo le je, anduŋ Gambia bii, n be taama la n siŋo la suuto teli. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, kuu kuu ye a loŋ ko a be keriŋ, a maŋ tara ka bankoo samba ɲaato. N be a kuwo ke la to last minute. N be kuma kiliŋ fo la i ye bii falee la. N be temboo meŋ to bii, permanent secretary, local government. Local government na permanent secretary. Permanent secretary. Moo meŋ ye a loŋ ko wo le marata i la mansakundaa dookuwo taamandi ɲaa la. Minister kundaa. Minister kundaa ɲiŋ to. Meŋ tarata, meŋ ka mara i la, minister la, a la dookuwo keɲaa mumee bee, i la ministry keɲaa mumee bee, a ɲaatonka keebaa. Meŋ be jee bii, n be temboo meŋ to, i ye a bondi jee le, i ye a samba Minister of Environment. Haa. I ye a bondi jee saayiŋ saayiŋ n be temboo meŋ to de, i ye a samba Minister of Environment. I ye a samba jee muŋ ne la, because muŋ ne keta, i lafita ka permanent secretary samba naŋ jee, meŋ ye a loŋ ko yes sir, no sir, yes sir, no sir. Anduŋ. Pour Cafu Ceesay. Pour Cafu Ceesay, anduŋ. Ɲiŋ yes sir, no sir. Kunuŋ, ɲiŋ ne m bula masiiboo kono. Yes sir, no sir. Wo yes sir, no sir ɲiŋ, bii, wo le be wuli kaŋ kotenke, niŋ ali maŋ wo loŋ, so fo la Gambiyanoolu. Bii, mansakundaa la kenoolu, n be kuma kiliŋ, hey, n be kuma kiliŋ fo la le, kuu be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ali maŋ a loŋ. Bari, i be kenoolu taa kaŋ, i be i kuntu kaŋ, i be i dii kaŋ moolu la, i be i loo kaŋ hoteloolu la. Moolu mennu ye a loŋ ko, bii hotel fula, saba, moolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko, Gambia diŋolu hotel fula saba ɲoŋ, wo le be i bulu. I ka hoteloolu soto ɲaamiŋ, i ye a loŋ. I ka kodoolu taa, i ye i dii ɲoo la, i ye kodoolu jompiŋ jompiŋ ɲoo teema, pour i ye kenoo taa, i ye a allocate i ye. Kaatu i ye a loŋ, mansakundaa buka hotel side, mansakundaa buka kenoo ɲiŋ waafi. Lafita i ye wo loŋ. Hotel side kenoo ɲiŋ a buka waafi, deposit lem. You go and deposit money, i ka kodoo le samba, i ye a landi. I ka kodoo le samba, i ye a joo. Certain amount of money le be jee. Niŋ i ye wo joo, i ye kenoo taa, i ye a kuntu i ye. But they give you number of time, i ka waatoo dii i la pour i ye a fo ko i be kenoo ɲiŋ develop la le. Niŋ i maŋ kenoo ɲiŋ develop, m be a taa la i bulu le. I ye n na kumoo moyi. Wo kenoolu mennu ye a loŋ ke fo de bii, i be i talaa kaŋ ɲoo teema. The Banjul mafias. M be a fo la le. The Banjul mafias. The Banjul mafias are on it right now. I be a kaŋ ne ka kombo kenoo taa ka a bee talaa ɲoo teema. N ko, niŋ a ye a tara tooɲaa be sabatiriŋ, mansakundaa la kenoo, mansakundaa la risaafoo, a ɲanta ka dii sila jumaa la? Ɲanta ɲoo ɲininkaa la wo ko. Right protocol le ɲanta ka taa. Right protocol le ɲanta ka taama wo le. Bari Sirifu Ba, n lafita i ɲininkaa la daameŋ, i ye army camp kooma fo. I ko jee mu kendoo ti meŋ ye a loŋ ko a daa be kendoo ke meŋ dii kaŋ. I si dinkiraa doo fanaŋ fo n ye baŋ, daameŋ ye a loŋ ko n jikita ko koo fanaŋ be dii kaŋ? Wo le mu n na ɲiŋ kombo baa la dendaŋo, i be a bee taa la kaŋ ɲoo teema. Baa dala, baa borondoo. N na ɲiŋ baa borondoo. N be temboo meŋ to, wallahi, i be a bee taa la kaŋ ɲoo teema. N be ɲiŋ temboo meŋ to teŋ. Kombo baa borondoo, i be a bee taa la kaŋ ɲoo teema. Mafia, the Banjul mafias. When I say the Banjul mafias, people may think I'm only talking about Banjul. Jumaalu le mu ɲiŋ Banjul mafias ɲolu ti? Ɲiŋ Banjul mafias, ɲinnu mu Kabu ti, i ka a fo ɲinnu le Kabaalu. They call them Kabas. The Kabas. The Kabas. The Kabas. Ɲiŋ Banjul Kabaalu, ɲinnu be jaŋ ne. I ye a loŋ n be kuma kiliŋ ne fo bii, n be a bee le fo la bii. Feŋ te tu la kooma. Sulaa te tu la manko. Sulaa te tu la manko. Tooɲaa. Ɲiŋ Banjul Kabaalu, ɲinnu be jaŋ ne kabiriŋ Jawara tumoo. Bari Kabaa ɲiŋ, Kabaa, i Kabaa la, Kabaa. Kabaa tewo koleyaa baata de. Kabaa soko naa maŋ moo. Aniŋ niŋ i ye a jusu faatoo, te a be ke banko. A banta, wo le be keriŋ. So the Banjul Kabas, they are right on it. Niŋ moolu si wo fo i ye. So jol emel new min folo. I na kumoo moyi. Haa, the Banjul Kabas, they are right on it. I be a kaŋ ne. Niŋ moolu si wo fo ali ye. Niŋ moolu si wo fo ali ye. I be n na kenoolu taa kaŋ, i be talaŋ talaŋ kaŋ ɲoo teema, n be temboo meŋ to bii. Kombankoolu, ali wuli. Ali ye diyaamu. Ali wuli. Kombola moolu, ali wuli. Ali ye diyaamu. Niŋ ali maŋ diyaamu, i be ali la kenoo taa la, i be a bee taa la, i be a bee dii la movement o moolu la. I miŋ janniŋ i be paree doo, wo le mu Sirifo Sonko ti, n baadiŋolu, Sirifo Sonko a maŋ ke luntaŋ ti jaŋ. Bii fanaŋ, ate le be n fee jaŋ, niŋ a be ketaali ke kaŋ Gambia kuwolu la, aniŋ meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari a felente, a ye breaking news olu dii de. Moo si a fo, a ye jaatoo tee de, touch, temboo meŋ na, a ye a yitandi ko le, a ko i be n na kenoolu taa la kaŋ. A daa be kenoolu kono, daameŋ ye a loŋ ko a ye a fo wo le mu army camp kooma ti. A ye a yitandi ko dinkiraa le jee de, daameŋ ye a loŋ ko n bee ɲiŋ dinkiraa loŋ ne, reserve laanoo le. Bari a fele a ye a yitandi ko n na meŋ keta n na députélu ti, i lafita ka n kenoo dii wolu le la ka i saŋ, kaatu ɲiŋ mu wo le ti. Woto Gambia, wo maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo maŋ ɲaŋ na soŋ na, moo ye i muta a ye i saŋ. Députélu ɲanta ka a loŋ ne ko ntolu Gambiyankoolu, ntolu le ŋa itolu tomboŋ pour i ye taa wasa n na wasa buŋo to. Ŋa i samba jaŋ meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, i si tara looriŋ ntolu tooyaa la, kaatu moo bee si taa noo la député buŋo to i ye diyaamu. Bari itolu si taa, i si diyaamu ntolu tooyaa la député buŋo to. Sirifu Ba, i si tenteŋ noo. Wo le mu jaahaloo ti. Kaatu n na députélu. A be laata, n na députélu. N na députélu. Bii niŋ moo kacaata bii, ɲiŋ maariɲolu, n maŋ nte too fo la jaŋ de. Bii, n te i too fo la. Bari n be i too fo la le. A maarii ɲiŋ, a ko itolu ka naa conference le organize. Conference. A ko ka naa conference le organize, ka a peace conference. A ko wo namina soto Gambia jaŋ, peace conference. A ko wo namina soto Gambia jaŋ. A ko itolu ka naa wo le organize. Kayira kacaa. Kayira kacaa. N ko i ye a remember le, wo na jiilaroolu meŋ laata nuŋ jaŋ. During the impasse. A siifaa ka naa le de. Gambia baa. So-called African baa. African baa. So-called African baa. African baa, they are coming de. The unrecognized The unrecognized so-called African baa. They are coming. Haa. They are coming. N maŋ a loŋ i be kodoo bondi kaŋ muntoo le de. Bari n be ɲiŋ fo la ali ye ko, the African baa siifaa miŋ naa kaŋ jaŋ. I ko, itolu ka coalition party o moolu le bee kumandi ɲoo kaŋ, and civil society, i ka wolu le kumandi ɲoo kaŋ pour ka peace conference o ke, ka wo kumandi on the 16th and on the 15th and on the 16th. I bota miŋ toolu aniŋ jumaalu le mu ɲolu ti, a ɲanta ka loŋ ne. I ko Gambia diŋolu le ti. Meŋ be a ɲaatonkayaa kaŋ. A ko ate be diaspora le, a ka taa ka naa. A ye wo le fo. A ko ate be diaspora le, a ka taa ka naa. Bari bii niŋ a kacaata de. Bii niŋ a kacaata bii. Kaatuŋ, kabiriŋ taamoo meŋ ye a loŋ ko a fintita naŋ. Kabiriŋ taamoo meŋ ye a loŋ ko a fintita naŋ. A ko a ye safeeroo ke, a ye kumandoo ke kafu doolu le yaa. Komeŋ i ye wolu fanaŋ invite kacaa ɲiŋ kono le. Kabiriŋ a ko i ye wolu fanaŋ invite kacaa ɲiŋ kono le. A ko n ye soŋ siita n kacaata. N ko a ye ite le mu jumaa ti, a ye a faŋ fo n ye. N ko a ye i bota muntoo le, a ko n bota jaŋ ne, a ko I am born and grown up in Gambia. A ko n ye niŋ i ye a je, ntolu ye ɲiŋ peace conference o ɲiŋ organize. A ko n ye n na fahaamuroo to ko, a ko fahaamuroo to ntolu ye ɲiŋ je ko, moolu le be siiriŋ diaspora. A ko moolu le be siiriŋ diaspora, mennu ye a loŋ ko wolu le ka moolu use suwo kono jaŋ. Niŋ i ye a moyi diaspora, wo le moolu le be siiriŋ bantala bankoolu kaŋ. Wolu le ka tara siiriŋ jee, i be moolu taa kaŋ, i be sukusuku la, puru i ye bankoo ɲiŋ taa ka bankoo dundi dimbaa, ka bankoo jiijandi. N ko a ye je. N ko a ye ko bari niŋ a maŋ ite be diaspora la, a ko n ɲe haa. A ko n ɲe kabiriŋ n fanaŋ be jee, n nana ka maabee a be wolu to le. I ka lafi n na sii puru ka Gambia jiijandi. So nte ye a je ko wolu mu moolu le miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi Gambia la. I lamoyi n ma de. N na ɲiŋ baariŋ musoo ɲiŋ kacaata. Musoo le mu. Musoo le mu ɲiŋ ti. Bari i ye a loŋ muŋ ne keta? Wallahi, n be a unveil la jaŋ ne. I ye a loŋ fo ɲiŋ musoo ɲiŋ fanaŋ, ɲinnu ye patiyoo le form, patiyoo ɲiŋ be IEC, n be temboo meŋ to bii. Ha! Salmon! Ha! I lamoyi de. I ye patiyoo le form ɲiŋ temboo meŋ, n be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ to, i ye patiyoo le form. I ye patiyoo form, patiyoo ɲiŋ be IEC, i ko itolu la patiyoo ɲiŋ, i ko niŋ itolu naata, i ko itolu be Gambia win na le. A ko kaatuŋ ko, saayiŋ saayiŋ, a ko niŋ Adama Barrow jiita 3 years o, niŋ wo jiita. Saayiŋ a ko n naata election la, for example. A ko niŋ Adama Barrow ko n naata election la saayiŋ, a ko jumaa le be jee, miŋ ye a loŋ ko is fit to lead this country? Billahi, musoo ye ɲininkaa ɲiŋ ne la. A ko ate le miiroo. Fo a ye patiyoo too fo n ɲe, a ko n ɲe ko ɲiŋ pati kaari, ɲiŋ pati kaari, ɲiŋ pati kaari, a ko n ɲe wolu, they are not fit. So let us get into a dialogue. A ko n na sii n na kacaa puru December protest ɲiŋ a kana ke. I si a je itolu fanaŋ si siloo soto. I si a je itolu fanaŋ si siloo soto noo, i si naa ɲaamiŋ. Kaatu itolu be ɲaamiŋ, itolu la kuwolu maŋ. So ɲiŋ na feeroo ɲiŋ bee mu ɲiŋ ne ti. Saayiŋ i ye a miira saayiŋ, paree la. N be ɲininkaa, i ye a miira ɲiŋ moo ɲanta ka tee janko ɲinnu ma baŋ? Ɲinnu la conference o a jarita le baŋ, moo ye tee janko ɲinnu la, kaatu te. A maŋ ɲaŋ. Because muŋ ne keta, niŋ i ye a je nte taata kaŋ, kabiriŋ n ka taa kaŋ faŋo, n na moolu ko n kana taa. I ko n kana taa jee, a maŋ je n na taa visit. N ko n be taa visit la le. N ko i ko niŋ i ye a je n be taa visit la, wallahi, n ko a ye ko because muŋ ne keta, n ŋa a je Facebook o le to. African Care. Go to the Facebook. Gambian, go to Facebook, you will see the African Care. African Care Group. Wolu le ko i ye itolu ye meeting le kumandi. I ye 5 years invite le. I ye n na kumoo moyi le. I ko itolu ye 5 years invite. I ye 3 years of na invite. I ye civil society invite. I ye Gambia party o moolu bee invite. Puru on the 16 and on the 15. Puru on the 15 and on the 16 November, puru ka meeting soto. President bi taa tour la on the 18. A ko president is going on a nationwide tour on the 18. So ate le be wo unveil la janniŋ i be kuma kaŋ. So ate ko, a ye moolu kumandi peace talk. And that peace talk, State House la representative olu bi naa jee le. And all the other parties la members olu bee bi naa wo to le. Bari saayiŋ n ko, ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a dunta diyaamoo kono. Bari nte mu moo ti meŋ ye a loŋ ko diyaamoo, niŋ janniŋ n be duŋ na kuu kono, n ka a ɲininkaa le a ye koyi n ma. N taata kacaa kono, n taata kacaa kono, n taata kacaa kono. A ko n ɲe ko, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Mama Kandeh. A ko Mama Kandeh la patiyo, ntelu le ye a loo. GDC. Haa, a ko n ɲe nte, a ko n ɲe, I'm the first people, mais a ko n ɲe nte le Mama Kandeh maakoyi a la patiyo loo. A ko n ɲe bari a fanaŋ ko Mama buka taa kuu. A ko n ɲe nte le mu the first person meŋ bota Mama Kandeh koto. A ye ɲiŋ ne fo n ɲe. So ate ka yokoosi, yokoosi. I ye a moyi, bari saayiŋ, a ko, ite ko peace talk, ite be wo invite kaŋ. When you are belittling the other parties. Ite ko party te jaŋ ɲiŋ temboo to jaŋ. Party te ɲiŋ temboo to jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le si Gambia lead noo as we are talking. Because there is no party meŋ ye a loŋ ko is ready for the election if we have to go on election. But i ye a loŋ meŋ ye n surprise ɲiŋ maarii la kuwo to. Ɲiŋ maarii maŋ Gambia faŋo la luwaa, a maŋ feŋ loŋ jee. Bari ŋa meŋ, a ye n ɲininkaa, a ko n ɲe ko niŋ Adama jiita. Ke n be temboo meŋ na, a ko n ɲe ko niŋ Adama jiita. I lamoyi de, a ko niŋ Adama jiita, saayiŋ saayiŋ de, jumaa le be ke la ɲaatonkoo ti? N ko a ye ko niŋ Adama jiita, meŋ be ke la ɲaatonkoo ti, n ko a ye ko wo le ɲininkaa, a ko n ɲe haa. N ko a ye ko the vice president. A ko n ɲe bari niŋ vice president naata, a ko n ɲe ko a be ke la ko the same people le be move kaŋ. So why should Adama, meŋ ye a tinna Adama be jii la? Kaatu Adama le ye wo vice president ɲiŋ fanaŋ taa ka a ke vice president ti. So mais a ko n ɲe ko, in essence, it is not necessary for Adama ye jii. N ko a ye ko, n baariŋ musoo, n ko a ye ko, there is two, three options you have to understand here. N ko a ye ko, niŋ Adama jiita, there is a possibility ko a fo ko, it can be possible in 90 days, we go for an election. N ko a ye ko, this has a base. N ko a ye ko, n na ɲiŋ base muŋ ne kaŋ? If the president die now, the vice president can take the seat for 90 days, we go for election. N ko a ye ko, this can happen. Ɲiŋ si ke noo le. I'm not saying ko, at any moment. N ko a ye ko, I'm not saying ko this is what is going to be. But this is something meŋ ye a loŋ ko is a possibility, a si ke noo le. I ye n na kumoo moyi. N ko a ye ko, the next mean, a Buka, ate ye meŋ fo n ye, i ye a loŋ a ye meŋ fo n ye. A ko n ye ko saayiŋ niŋ Adama ko, for example, December naata, Adama ko saayiŋ, okay, saayiŋ m be jii la le. Let's go for election. I la kumoo moyi. And a ko n ye, so a ko n ye ko, this mean when we have to go for an election, it should take 1 year before we go for election. N ko a ye imagine. You don't know, n ko a ye ko, you don't know nothing. N ko a ye i maŋ feŋ loŋ. Ite maŋ feŋ loŋ, i ka moolu kumandi, i ka a fo moolu ko, let's come for a peace talk. Ite maŋ feŋ loŋ. 1 year. N ko a ye what 1 year? A ko so i be a loŋ ko niŋ Adama taata jee 1 year, this mean ko already 4 years, saayiŋ 4 years soto le. Why should you not leave him for him to go for 5 years? N ko a ye ko, this is the problem. N ko a ye ko one thing I will tell you, lafita i ye a understand. N ko a ye ko, a ko the money is not there for us to go for an election 90 days. N ko a ye, let me tell you something. N ko a ye ko the National Assembly, mennu ye a loŋ ko n na député buŋo, Gambia la kodoo naafuloo ka spend mansakundaa, National Assembly le ka a approve. And the National Assembly, they can approve ka a fo ko all the funding meŋ ɲanta ke la on other things, i la kumoo moyi. N ko a ye ko they can put all together, i ye a bee suspend, and we go for a fresh election. N ko a ye ko the National Assembly can give that mandate to the independent vice president. Sirifu Ba. So, ɲiŋ kacaa ɲiŋ, m bi taa wo kono le ɲaato. Sirifu Ba, m maŋ i la kuma kuntu, bari a be kummaa la baake puru moolu ye a loŋ jumaa le mu ɲiŋ maarii faŋo ti. Kaatu moo meŋ ye a loŋ ko meŋ be ko teŋ, anduŋ a la kaliba be teŋ, janniŋ wo finti la moolu kaŋ, janniŋ a be kutu la Gambiyankoolu la, ŋa a bo kummaa baa la puru Gambiyankoolu se a loŋ jumaa le mu ɲiŋ faŋo ti. Fadera, ɲiŋ maarii ɲiŋ, a la, a too baa faŋo ɲanta ka loŋ ne. Ɲiŋ maarii ɲiŋ, a be finti la naŋ ne. Kaatu ɲiŋ maarii, niŋ a la kacaa, kuu jamaa baa le kacaata jee. Komeŋ, I just bring the tip. I just bring you people the tip of n niŋ a ye meŋ kacaa. But komeŋ niŋ i ye a je n naata a fo jaŋ, m be Gambiyaŋolu le yaamari kaŋ ka a fo i ye ko, loyal mennu naata jaŋ nuŋ, they are back. The system is back. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ organize, i ka kodoo taa moolu bulu fo UN lem baŋ, fo president office lem baŋ, i ka naa naŋ jaŋ, i ka a fo ko i ka Gambia diŋolu le neenee. Ali si hakkili tu i to, i naata le de. They are back. So let us be careful and we continue on our topic. Sirifu Ba, hani saayiŋ kaŋ kabi, ŋa a loŋ ko temboo meŋ na, kuu jamaa le keta jaŋ, i be political party meŋ kono jaŋ, kuu jamaa le ye soto bankoo kaŋ jaŋ, a be wolu kono kalamaa revolution ɲolu bee keta jaŋ, ŋa meŋ feŋ kalamuta wolu to le. Anduŋ fanaŋ ŋa waati kalamuta nuŋ jaŋ, ka temboo meŋ na, Tala Soro Sanneh ɲolu muta, Usenu ɲolu fintita, i taata puru ka taa ka a luŋo ɲiŋ ka taa ka mansakundaa meŋ be nuŋ jee wo temboo la, ka i kaniŋ, ka a yitandi i la ko n na moolu i foroo walla i kendoo ali ye i dii n na. Bari n naata a kalamuta wo luŋ na ŋa a miira ite faŋo be nuŋ Usenu yaa de. Ŋa kuwo kibaaroo meŋ soto. Fo a tara a be laariŋ wo ɲaama baŋ. Bari ŋa kibaaroo soto ko wo luŋ, moo finta TRRC, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be ali la wo kafoo le kono. A fanaŋ loota a yitandi ko wo luŋ na bankoo la president, meŋ mu President Adama Barrow ti bii, aniŋ a la yaamarilaa doo walla fo yaamarilaa lem, bari a fanaŋ be dookuwo ke kaŋ State House meŋ keta Lamin Cham ti, ko i borita le, fo i taata, musoolu le tarata ɲaato meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ sojaroolu tarata ɲoo la jee. Musu jamaalu mennu ye a loŋ ko wolu ye wo kuwo tooɲaandi. Bari bii, n naata Essa Dampha je temboo meŋ na, a niŋ kibaari kayitoo doo ye kacaa soto jaŋ. A ko wo kumoo be laariŋ politikoo le kaŋ, a ko TRRC wo ye meŋ fo a be laariŋ politikoo le kaŋ. Bari saayiŋ, ite wo meŋ ye a loŋ ko ite faŋo be wo dulaa to wo luŋo na, i se muŋ ne fo n ye, fo ɲiŋ kuwo tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ a borita le baŋ fo a maŋ bori? Fadera, i ye ɲiŋ dinkiraa meŋ fo teŋ, a kummaayaata baake. I ye a loŋ, niŋ tooɲaa naata, tooɲaa mu tooɲaa doroŋ ne ti. Moo kana tooɲaa niŋ faniyaa ɲaami. Essa Dampha moo lem meŋ ye a loŋ ko diyaamulaa baa, n ka a je a ka diyaamu n na kibaari kayitoolu to. Bari Essa niŋ a maŋ meŋ loŋ, a kana a fo. Kaatuŋ Fadera, nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, nte niŋ president be ɲoo kaŋ baabaake le, in 2016. Fadera, Lawyer Darboe la kiitii benta jee, nte maŋ maabee kiitii beŋo meŋ to. Anduŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be dookuwo la, a maarii be dookuwo la Kairaba Avenue, jamaa be jee i be nte suutee la le. Kaatuŋ nte buka tara kooma wo kuwolu kono. Niŋ n bota kiitii dulaa waati wo waati, n ka taa Ousainou Darboe la suwo kono le. N ka domoroo ke jee le to. Niŋ n bota kiitii dulaa. Niŋ n bota kiitii dulaa to Banjul doroŋ, moo bee ka taa Ousainou Darboe la suwo le kono. Niŋ n taata Ousainou Darboe la suwo kono, n ka kontoŋ jee le, niŋ n kontonta n be janjaŋ. Fadera, musundiŋo ye meŋ fo, Binta Ɲabali. Binta Ɲabali, Essa kana finti, a ka sosooroo ke kuu la, a maŋ meŋ loŋ. Kaatuŋ, niŋ i ye a je n ko a kana finti ka sosooroo ke kuu la, a maŋ meŋ loŋ. Luŋ te jee, Ousainou Darboe la kiitii luŋo. Niŋ a maŋ ke, tuma la meŋ ye a loŋ ko i be a la kiitiyo ɲiŋ, i be a baŋ na. Bugo, wo ye tara Saudi Arabia le. A la kiitiyo baŋ dulaa, a be baŋ na waatoo meŋ kak, wo luŋo ye n tara Saudi Arabia le. Wo doroŋ ne mu luŋo ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ Maawiya kiiti dulaa. Bari kiiti luŋ te jee meŋ ye a loŋ ko, bari Mansa Sumaare aniŋ Wude ɲolu, Wude Siise, Lamin Caam aniŋ Adama Barrow, the president, they knows me very well. I ye a loŋ ko, wo kiiti luŋo, luŋ maŋ fo nte kooma. Karafa Sonko, niŋ a be lamoyi kaŋ, a ye a loŋ ne ko kuu maŋ fo nte kooma wo luŋo. Kiitiyo meŋ bee ka ke. Mustapha Suso, a be America. Kee kende baa, ntolu le ka loo haajoo to. Adama le ka duŋ konoto, aniŋ Lamin Caam, itolu ka duŋ konoto le. Niŋ kiitiyo banta, i ye naa naŋ, n na kodoo bee ka tara Adama le bulu, His Excellency the President today. N na kodoo bee, i ka kodoo meŋ taa ka motoo luwaasi. Moto kuwo faŋo ka ke n ɲe problemoo le ti. Bari Sunkutoo ɲiŋ, a ka luŋo meŋ fo teŋ. Sunkutoo ɲiŋ ka luŋo meŋ fo teŋ, luŋ kummaa baa. Wallaahi. Sunkutoo ka luŋo meŋ fo teŋ, luŋ kummaa baa. Aduŋ, n na meŋ kalamuta jee, m be wo le fo la i falee la. This is called 9 May. This is 9 May. This day, ɲiŋ mu luŋ ne ti, luŋo meŋ ye a loŋ ko n te ɲina la a la n na baluwo kono. N te ɲina la 9 May la n na baluwo kono. 9 May. 9 May. I ye a je n ko n te ɲina la 9 May la n na baluwo kono. May karoo tili 9. May karoo tili 9. N te ɲina la wo la de. Saŋ jumaa? 2016, 2016. 2016 saŋo la. N te ɲina la wo saŋo la. N lafita i ye wo faham baake. Fadera, n ka bo naŋ, n taata, i ka a fo le Kalama Revolution. Kalama Revolution. Ɲiŋ luŋo lem, n na paara seŋo kati. Paara. Haa. Ɲaadi? Haa, ɲiŋ luŋo maŋ ke luŋ caahaŋ ti. Banjul duuta le. Wallahi, Banjul duuta. Fadera, Gambia kewolu sotota le. Niŋ i ko kewolu maŋ soto, doolu neŋ ne. Kewolu maŋ soto, doolu neŋ ne. Alhaji Keba Kinte, a be lameŋ. Keba Kinte baa, aduŋ niŋ diina beŋo be ke la daa wo daa, a ye a fo i ye kana tu kooma. Wo luŋo ate niŋ laa ilaaha le ka tii. Wo luŋo laa ilaaha le be ate bulu. Allah. Ate tarata ka wo le fo jee. Sukaya Dahaba, aniŋ n na musoolu, n na ɲolu. Hey! Billahi wallahi tallahi jaŋ. N na Gambia baamaalu, musukeebaa kotoolu. Wallaahi, they are the strongest. They are even stronger than the young ones. I will tell you this. Niŋ i maŋ moo loŋ. If you want to know, moo wo moo ko be play la wo musoolu la, n na mayorolu, Gambia mayorolu, moo wo moo ko be tuluŋ na, wolu ka tuluŋ dimbaa kesoolu la. Ɲiŋ luŋo le mayorolu ye tawo siti. Fani wulaŋo niŋ fani nene munkoo la. I ye wo le siti. I niŋ i la kalamaalu. Kalama Revolution. Kalama Revolution. Ɲiŋ luŋo dunta paaraalu bulu le. Ɲiŋ luŋo maŋ ke luŋ caahaŋ ti, Fadera. Kalama Revolution. Kalama Revolution. Ɲiŋ luŋo le i ye Mustapha Suso muta, i ye a samba i ko i be a dundi la haajoo kooma duuma. N naata jee, n ko a te ke la. N ko a te ke la, n ko n na paara sewo kati wo le to. Kalama Revolution. Kalama Revolution. Ɲiŋ luŋo maŋ ke luŋ caahaŋ ti. Ɲiŋ luŋo is a day meŋ ye a loŋ ko I have to remember it till the last day. Ɲiŋ luŋo, kabiriŋ kiitiyo keta a banta. Kabiriŋ kiitiyo keta a banta, i ye a loŋ muŋ ne naata naa ke? I ye Ousainou Darboe ɲolu samba Mile 2. Kabiriŋ Ousainou Darboe ɲolu samba Mile 2, back to Mile 2. Do you know what happened? Kabiriŋ Ousainou Darboe ɲolu samba Mile 2, i futata la Mile 2 temboo meŋ. Kabiriŋ i futata la Mile 2 temboo meŋ to, ntolu fanaŋ be Banjul saayiŋ, m be preparation ke kaŋ puru ka move. We were preparing to move. Ali niŋ kalamaalu. Niŋ kalamaalu. Puru ka go back. Ɲiŋ luŋo le n ko m be taama la n siŋo la fo Mile 2. Because n ko tooɲaa, n ko luŋo, n ko niŋ meŋ be ke la a ye ke wo luŋo. N ko m be taama la n siŋo la fo Mile 2. I ye a loŋ i ye n break muntolu to? Radio Sud, Ball Road. Wo luŋo soojaroolu le naata, i ye fonkoolu samba naŋ. Soojaroolu, they bring, i ye fonkoolu samba naŋ. So, i la ɲiŋ baadiyaa, i ye wo le samba naŋ, i ye siloo block. I ye i la moto baa samba naŋ. They bring their own truck puru moolu ye bula, because i ko muŋ ne keta, i ko we are not going to walk to that place. N te tambi la jee la. I ko impossible, we are not going to pass that place. I ko n te tambi la jee la. Bari moolu be lamoyi kaŋ ne jaŋ bii, minnu ye a loŋ ko wo luŋo keta i ɲaa la le. Fadera, wo luŋo, a ye a tara nte, n na van kuta kutoo, n na wo le bondi naŋ Port. Wo le be n bulu, that very day. N na buloo le ye a kii naŋ. N na buloo le ye wo vanoo kii naŋ. Nte la vanoo ɲiŋ, kabiriŋ n ka naa naŋ, n naata saayiŋ, kabiriŋ n tambita soojaroolu la wo dulaa ɲiŋ to, i ye n neenee jee, i ye n neenee, diyaamoo keta, i ko no. I ko we are not going to walk to Mile 2. So we have to get into the car. N ko i ko no, a te ke la. N be walk la to Mile 2, from Mile 2 we are going, n be walk la by foot to Kombo. Soojaarolu ko a te ke la. So i ye m bee sika, i ye moolu neenee, i ko moolu ye bula motoolu la, i ye moto baalu samba naŋ, n ko i ko ntolu maŋ moto soto, we have no vehicle. Because ɲiŋ luŋo mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, aniŋ van driverolu faŋolu ye m bali la motoolu la le. Haa. Silaŋ kaŋ. Wo luŋo moto luwaasoo, Mansa Sumare, a taata garaasoo to pour ka moto faŋo luwaasi, a maŋ a soto noo. Mansa Sumare. Mansa Sumare. Mansa Sumare. Mansa Sumare. A taata garaasoo to, because a fele ka taa moto ɲiŋ, niŋ a ye a samba naŋ, Adama niŋ Madam Cham ye kodoo bondi ka moto ɲiŋ joo. Yara Mansa fanaŋ meeta a kata kaŋ ne. Mansa Sumare fanaŋ meeta a kata kaŋ ne. I ye n na kumoo moyi le. Bari ɲiŋ luŋo moto kuwo koleyaata le. So what happened is, saayiŋ kabiriŋ n futata jee, i ye n neenee, i ye n bulandi motoolu la. So ntolu meŋ ye a loŋ ko motoolu be n bulu, n na moolu bulandi motoolu la, n naata n tambita. N taata fo Denton Bridge. N tambita Denton Bridge la. So saayiŋ we are discussing saayiŋ. Ali niŋ Kalamaalu. Niŋ Kalamaalu. We are discussing saayiŋ. Kalama Revolution. Kalama Revolution. But what are we going to do now? Nte be front line. Ɲaato. Ɲaato. N futata Jimpex time meŋ ko saayiŋ, kabiriŋ n futata Jeshwang, n na ɲoo soso n ko, pour n na jii Jeshwang, ntolu ko no, n kana jii Jeshwang, Jeshwang jamfata le. I ko saayiŋ ko, let's go and stop in Jimpex. N futata Jimpex, n bee jiita motoo kono. Fadara ɲiŋ luŋo maŋ ke caahaŋ luŋ ti. Kalama Revolution. Kalama Revolution. N jiita motoo kono jee, nte, I was driving, n na motoo taa, n ŋa a dii moo la, meŋ ye a loŋ ko n maŋ wo maarii faŋo loŋ, n maŋ a bo dulaa loŋ. Wallahi azim, billahi, wallahi, tallahi azim. N na motoo, n ko a ye ko, because n be bula, n ko a ye ko i ye motoo noo le, a ko ɲaa, haa, n na motoo dii a la, n ko a ye n na motoo bo samba n ɲe. Billahi, wallahi, tallahi. A ye n na motoo taa, a tambita, n ko a ye taa. Ate n na motoo tambita. And we walk. Fadera, n taamata n siŋo la. Kabiriŋ n taata Fadera, fo n futata, n be futa la Paaraalu la Jeshwang Iceman temboo meŋ doroŋ. Paaraŋolu ka a miira ko maani bootoo niŋ i ye a soo. Maanoo niŋ i ye a soo, i ye a loŋ maani bootoo niŋ i ye a soo. N ko a je maanoo ka, a ka buruntu. Maanoo ka buruntu ɲaameŋ. Paaraalu buruntuta naŋ. I buruntuta. Paaraalu buruntuta naŋ ka naa. I fintita naŋ i la kampoo kono. I niŋ boroo naata ka siloo, i ko nte tambi la jee la. I ko impossible, we are not going to Westfield. I ko nte tambi la Westfield la. So n be wo kiri kara la jee, n be wo kiri kara la jee. So ntolu la ɲaatonkoolu, mennu mu n na ɲaatonkoolu ti, meŋ keta His Excellency President Adama Barrow aniŋ Lamin Cham ɲolu, i ye a kalamuta ko maa kawo be ɲiŋ dulaa to. Because niŋ i be Jimpex, Iceman i ka wo je le. I ka a je le kay. So bari kabiriŋ itolu futata Iceman, i ye ntolu hina naŋ niŋ Paaraalu, i ye n niŋ finfiŋolu hina naŋ. I ye a je ko niŋ i be ɲoo la jee, pap, itolu laahuta. Daŋ Jimpex la. Je, itolu maŋ futa. Ay, je, ka futa. Je, woto wo la i borota. N be loŋ bolo fo la de. I laahuta. I dunta niŋ Jimpex la. Aniŋ i laahuta wo fo ɲaa Mandinka kaŋo to. Laahu wo le ɲiŋ ti ko, i ye waa soo. I ye funtaŋo soo. I ye funtaŋo soo. I taata niŋ Jimpex la. Ka taa niŋ Mr Darboe yaa la. A ka munta ka bori ka duŋ, musoo le meŋ fo ka bori ka duŋ laaraŋo koto, dammaa maŋ ke. N be loŋ bolo fo la, i ye a loŋ ko i ye i lamoyi. Niŋ i ye i lamoyi na, i be a kisoo soto la n bulu. Feŋ te jee meŋ tula maŋ ku bii. Bayiri Isa le fintita. A ko politically motivated TRRC testimony, a ko wo le keta. I just want to clear it to Isa. I just want to clear it to Isa. N lafita Isa ka a seneyandi Isa ma. Ka a tandi a la ko Isa dammaa maŋ ke diyaamulaa ti. Bari n be meŋ fo kaŋ niŋ a tara tooɲaa te a kuwo kono, Isa ye finti naŋ, a ye naa meŋ be keeriŋ, nte niŋ a ye sii. N na ɲiŋ kuwo debate indi meŋ be keeriŋ hiya. Ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a sotota le. I ye n na kumoo moyi. Saayiŋ, kabiriŋ n futata jee wo, maŋ wo keta. Paaraalu ko pour moolu ye, i ko n na janjaŋ n te tambi la. Maŋ soŋ n niŋ i ye ɲoo saba jee. Kabiriŋ n niŋ i ye ɲoo saba jee, niŋ i naata, i niŋ i la keebaa, kacaa, kacaa, ɲoo saba, kacaa, kacaa, ɲoo saba. I ye n na kumoo moyi le. N be looriŋ, n niŋ i be ɲoo saba kaŋ. Billahi wallahi tallahi, aniŋ Mustafa Suso. Kalama Revolution. Kalama Revolution. I ko n na, n ko i ye n ti taa. N ko i ye ko we are peaceful, we have no, n ko i ye ko feŋ te n bulu jaŋ. Bere te n bulu, feŋ te n bulu, doko te n bulu. We are just working to show solidarity to our people. Because that day, meŋ be n bulu, the logo we are having was no to dictatorship and free Ousainou Darboe and the core. A fo ɲaa Mandinka. Wo le ɲiŋ ti ko, tajirenteyaa, n maŋ lafi tajirenteyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ ali Ousainou Darboe bula, aniŋ a la moolu. Haa. Wo le mu ali la logo le. Wo le keta n na logo le. Ali Ousainou Darboe bula, aniŋ a la moolu, aniŋ dictateur, tajirenteyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n maŋ soŋ a la bii, n maŋ soŋ a la saama. Aniŋ ali la Kalama. Wo le, haa, i ye a tame bi jaŋ, aniŋ a la kidoo. Haa, n ko wo le fo i ye de. Atolu niŋ Kalama. Ntolu niŋ Kalamaalu. Ntolu niŋ Kalamaalu. Kabiriŋ n naata n futa. Kabiriŋ n futata time meŋ, Jimpex. Paree la naa, i ye a loŋ wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa ɲiŋ n lafita ɲiŋ bambaŋ ne la baake. Fitinoo fitinoo i ye a je, paree le ka a wulindi. Niŋ i ye a je fitinoo dimbaa warata, ɲiŋ fitinoo meŋ be ke jaŋ, Solo Sandeng la mutoo lem baŋ, Ousainou Darboe ɲolu la mutoo lem baŋ, Kalamata Revolution Day lem baŋ, Brikama protest lem baŋ, Bijilo protest lem baŋ, a bee is the security people, na security lu. The way people, because the security lu, niŋ i ye moolu je, i ka lafi ka moolu treat badly, I mean, the student demonstration. Bari m bee ye a moyi le. TRRC. Haa, i ka ɲabi moolu kaŋ ne, because i naata moolu kaŋ. I ko moolu ye ko, ali janjaŋ. We are trying to discuss with you, ka a je ko ntolu bere te m bulu, feŋ te m bulu. We are just, feŋ te m bulu, bere te m bulu, feŋ te m bulu. Kumakaŋo le be m bulu, m be wo dammaa le fo kaŋ. M be wo le fo kaŋ atolu ye. Bere te m bulu, feŋ te m bulu. Wallahi, para keebaa ɲiŋ m be wo le fo kaŋ a ye. N ka a ye ko, ntolu bula n na fini, ntolu bere te m bulu, feŋ te m bulu, m maŋ tara nendiri la. Kumakaŋo meŋ be m bulu, wo le ɲiŋ ti ko, n lafita ka a tandi duniyaa la. Because luŋo, n lafita ka taama from West Street ka taa American Embassy. Niŋ n futata American Embassy, puru ka n na fankoo ɲiŋ taa. Ali la niikuyaa daa. Puru ka n na niikuyaa daa ɲiŋ tandi, ka n na letter ɲiŋ taa ka a submit jee. At that time, that letter was with Lamin Cham and His Excellency the President Adama Barrow. Letter be nuŋ wolu le bulu, bari wolu, kabiriŋ i futata Gimpex time meŋ, Enoch Momowei. Kabiriŋ i futata Gimpex, wolu ye a loŋ ko ntolu be maakaŋo la, because itolu maŋ soŋ kuwo ɲiŋ na. I ye a je ko maakaŋo be jana, instead of ka naa, puru ka maakaŋo ɲiŋ ka a fenke, itolu ye waasoo, i dunta niŋ jana la, Gimpex la. Haa. So saayiŋ, m be jee, m be diyaamu kaŋ ɲolu ye, moo maŋ bere fayi, moo maŋ i neŋ, wallahi, moo maŋ i neŋ. Moo maŋ i neŋ. Enoch Momowei. So, do you know what happened? M be jee doroŋ pap, i ye tiyakaasoo fayi. Wo ɲaama. Haa. But i ye a loŋ i ye miŋ ke. Before ka tiyakaasoo fayi, i ye moolu neenee le. I ko moolu ye ko, saayiŋ, okay, ali janjaŋ, ali janjaŋ. Sonko ye fo, ate fanaŋ la moolu ye taa. Do you know what they do? I la moo doolu bounce back, i muruta kooma, i la kampoo kono. Because n ka a loŋ ko niŋ i la moolu maŋ muru kampoo kono, ntolu fanaŋ te taa la. So a ko saayiŋ, okay, no problem. A la moolu starta ka muru kampoo kono, i la kampoo sutata jee le. So ntolu la moolu, wolu fanaŋ saayiŋ i janjanta, starta ka advance ka seyi, ka taa around Westfield, puru ka taa Mr Darboe yaa, na moolu kiliŋ kiliŋ. But niŋ i maŋ loo ɲaata fo, muŋ na danuŋ? Because we are not destroying anything. Niŋ i ye a je tiɲaaroo be ke la, Paaraalu le be a ka saabu tiɲaaroo ye ke. I ye n na kumoo moyi le. Itolu le ka tiɲaaroo saabu. So m be jee pam, i ye tiyakaasoo fayi. Kabiriŋ i ye tiyakaasoo fayi time meŋ na, moolu janjanta. Paaraalu naata wolu ɲaama doroŋ ka, niŋ i la baatinoo, ka moolu lipa. N ka wo luŋo le fo i ye, wo luŋo, m be Paaraa nooma. Because kabiriŋ n taata, kabiriŋ i ye n lamoyi, n na moolu bee taata, i ye a loŋ ko the popular, the number of people, n na moolu mennu tuta kooma, a maŋ siyaa. Wo tumoo le i ye tiyakaasoo fayi moolu kaŋ. Moolu meŋ i naata ka i diyaamu i ye ko ali janjaŋ, i be kiliŋ kiliŋ janjaŋ kaŋ, i be kiliŋ kiliŋ taa kaŋ. I ka naa ka tiyakaasoo fayi wolu kaŋ. Ite maŋ ke fitina maa la. So i ye fitinoo maa wolu to. Kabiriŋ i ye fitinoo maa wolu dinkiraa to, fitinoo koolaa, do you know what they did? Muŋ ne naata ke? I naata naa ka i la ɲiŋ, ka i la fankoolu taa, ka i la kidi kuŋolu taa, aniŋ batinoolu. Ka i la kidi kuŋolu taa aniŋ batinoolu. Ka i taa, ka n na fankoo taa, ka n na, I mean, ka moolu lipa. I na kumoo moyi. I naata naa ka n na batinoo taa, ka n na batinoo taa, ka moolu lipa. I na kumoo moyi. So m be jee, m bota wo le ɲaama. So Paaraa doo be jee, a ye dokoo sika. A la batinoo taa ka a be paariŋo doo lipa la daameŋ to, wo tumoo nte be a kooma. Bari ɲiŋ Paaraa ɲiŋ ko ɲiŋ, niŋ n na ɲiŋ bula, a ye ɲiŋ paariŋo lipa fo a setulta, nte meŋ be a kooma saayiŋ, I'm going to be the next target. So ate ye a buloo wuli daameŋ to doroŋ, puru ka paariŋo ɲiŋ busa daameŋ to doroŋ, Fanela, nte fanaŋ ye n siŋo taa wo le to, n na ɲiŋ Paaraa mount. N na mount daameŋ to doroŋ, pam, a taata kuŋo la. A taata kuŋo daameŋ to, janniŋ a ka setu doroŋ, pam, n tambita a la wo le ɲaama. N taata. N taata niŋ wo le ɲaama, n taata niŋ fiiloo kooma la. N taata niŋ fiiloo kooma la. Kabiriŋ n taata niŋ fiiloo kooma la, n be futa la Mr Darboe yaa doroŋ, sojaroolu futata. Kotenke. Sojaroolu, this is soldiers, this is not the PIU. Sojaroolu futata. Kabiriŋ sojaroolu futata. Jee duuta. Baa, woto duuta le. Bari saayiŋ feŋ maŋ ɲaa wo to baŋ? Baa, woto duuta le. Sojaroolu la futa waatoo, Ousainou Darboe yaa. Darboe yaa. Baa, wo luŋo duuta le. Kalama Revolution. Kalama Revolution. Fadera. Fadera, m batu na niijii foloo. M batu na niijii foloo. A jarata niijii. M baadiŋo, wo le mu Sirifo Sonko ti, hani kabi bii m be kacaa le ke kaŋ kuwolu la, waatoo fele a be jamfa kaŋ ne, bari m be daameŋ to doroŋ ŋa a moyi a be fannaa labaŋo la, a be wo le maakaŋ. Bari Sirifo, n se tenteŋ, i ko biriŋ sojaroolu naata, biriŋ ali futata Ousainou yaa, jee keta jee ɲaadii? Fadera, kabiriŋ sojaroolu naata i futata. Wo tumoo musoolu ye n saabaŋ suwo kono. Kaatu musoolu komi i ka gele gele le taa, anduŋ musoolu be suwo kono, i be tabiroo la. Tanjenkoolu niŋ Tujeerenkoolu, i ye a loŋ itolu, Tonjeŋ niŋ Tujeereŋ. Gambia keloo, i daa be jee baake. Ka Gambia bondi. Tanjeŋ, Tujeereŋ, i ye keloo ke Gambia ye le. Moo wo moo te tu noo la kooma. Nobody can leave them behind. Nobody can leave them behind. Wo le ye a tinna, the last arrest, niŋ i ye a jiibee the number of people, i ye moo jamaa meŋ muta, i bota Tanjeŋ, Tujeereŋ ne. 9 May. 9 May, i ye moo jamaa meŋ arrest, because i ye a keta ɲaadii le. Soojaaroolu ɲinnu kabiriŋ i naata. The time they came, when they came, i ye a tara wolu be i la gelegele kono puru ka seyi. Tanjeŋ Gunjur, Tanjeŋ Tujeereŋ. Tanjeŋ Tujeereŋ musoolu niŋ kewolu. Few, few, few kewolu, few musoolu. So, m be wo le ɲaama, soojaaroolu naata. Wo tumoo nte be kooma. I ye n na kumoo moyi le. Wo tumoo ntolu, we are just coming, so n na soojaaroolu ye n naa naŋ. Niŋ i ye a jiibee, nataaloo doo, i ye n na kumoo moyi le. A be looriŋ bundaa daa la. A be looriŋ bundaa daa la, a be yoo fiiroo le kono to. Ntolu niŋ wolu bee be siloo kaŋ. A nataaloo be m bulu faŋ. I ye n na kumoo moyi le. So, kabiriŋ soojaaroolu dunta suwo kono, i maŋ kee je. I maŋ kee je. Aniŋ kewolu be suwo kono le. Atolu le kewolu ti suwo kono. Kewolu be suwo kono. Ali le kee jumaa le ti suwo kono? Haa, wo tumoo i ye a tara already Lamin Caam niŋ president ntolu saabaŋ suwo kono le. Haa. Bari, because ntolu fanaŋ, I have to be very truthful to you here. Wo tumoo kabiriŋ ntolu fanaŋ futata, because we don't want to go in. Because that time, Kalama revolution, then go be ntolu fanaŋ na. We have no T-shirt. And niŋ n futata jee by that time, they will, i be arrest la le. But these elements, n ka meŋ fo, the president and Lamin Caam, well, itolu Kalama revolution, then go maŋ tara i la. Instead of i ye finti naŋ, i ye diyaamu soojaaroolu ye, puru ka naa duŋ Musa Dabo yaa, itolu taata ka i maabo. I maabo, i ye i maabo. President wo ye i bori, a maabota feŋkoo koto, president wo ye i bori, a maabota table koto, Lamin Caam ye i bori, a taata maabo Ousainou Dabo yaa, maabo Ousainou Dabo la suwo kono le. Ousainou Dabo la kamoo to, kooma jee, banaanoo kooma jee, Lamin Caam ye i bori, a taata maabo wo le to. I na saajoo siti daameŋ faŋo. Kooma jee. Lamin Caam ye i bori, a taata maabo wo le to. President wo ye i bori, Ousainou Dabo la dining table koto, a dunta wo le koto. Tabuloo koto. A ye table faanoo jolo a faŋ kaŋ jee. Ŋa a miira Sirifo. I ye n na kumoo moyi. Bari i ye a loŋ muŋ ne keta. Boroo maŋ daa wo dammaa la de. Niŋ n ka a fo ko ɲoo ye ko nte le, n ka n sisoolu be ka a fo ko, I am the lion killer. How can you be the lion killer? Ŋa a miira waatoo fele. Kaatu niŋ i ye a loŋ ko, how can you be the lion killer? Ite borita wo luŋo. Kalama revolution luŋo, ite borita le. I borita le. I borita le. During the Kalama revolution. Yaya Jammeh bayita jee luŋ meŋ fanaŋ, wo luŋ fanaŋ, i borita le. Wo boroo keta. I maŋ i laa suwo kono. A ye i laa mintoo la? Wo luŋo a ye i laa banta le. Mintoo to? Luŋ, a ye i laa kootu le wo luŋo, Bunjawo santo 3 deck. A ye i laa wo le, unknown location. Ite ye jee loŋ? Nte le koridaa bundaa daa ko n laa wo le to. Wo koridaa bundaa daa n laa wo le to fo soomandaa surukutu. So wo to i ye a loŋ n ka a kaliŋ sisoolu lipa. So n be meŋ fo la moolu ye wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i maŋ meŋ loŋ, i maŋ a loŋ. Because ntolu, ntolu naata le, we came in. When we came into the compound, soojaaroolu taariŋ koolaa. Taamoo meŋ soojaaroolu naata, soojaaroolu taariŋ koolaa. I ye n na kumoo moyi le, kabiriŋ i ye gele kari fintindi naŋ. So moolu be gele kele kono, i ye wolu le arrest, i ye gele kele samba ɲoo la. Wo tumoo nte be looriŋ restaurant o kono. I ye gele kele samba, so n naata suwo kono. And we find this story there. Moolu be ɲoo saba la. Moolu be, musoolu be dooyaa kaŋ. Musoolu be waca waca kaŋ. Itolu la reaction. Yes, i la reaction. Itolu naata ke ɲaadii? No, comme i maŋ loŋ doroŋ. I ko, and the only complaint they were saying, naa faɲolu le, n ko kana jii siloo kaŋ, a ye jii siloo kaŋ, i ye moolu la. Sirifo, ŋa a miira n be kuwolu kuntu la jaŋ ne, kaatu waatoo fele meŋ taata, waatoo taata le kende kende ke fo, ŋa a miira technicien o fele a ka a yitandi n na ko kumandiri waatoo siita, n be meŋ ke la doroŋ, technicien o se nombal pini n ye puru moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be n jiibee kaŋ, aniŋ mennu be n lamoyi kaŋ fanaŋ puru n se nomba ɲiŋ n se a yitandi i la puru i fanaŋ i se kafu n ma ka daake kata ɲiŋ to. Sirifo Sonko bii fanaŋ, ate le be n fee jaŋ, n be kuu jamaalu ŋa wolu le maa jaŋ, a daaboolu kono Kalama revolution ɲolu ka taa kuu jamaalu ŋa wolu bee maa jaŋ. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. N baadiŋ, too diimaa aniŋ i ka n kumandi mintoo le? Paa Ibrahima Jammeh, Brikama Misira. Paa Ibrahima Jammeh, bisimila. Ŋa Sirifo Sonko kontoŋ, ŋa a tentu, n faŋ si a fo a ye faamoo keta. A be moyi kaŋ. A faŋ Alhaji Dabo la dindiŋo be a call kaŋ, Alhaji Dabo. N be kontoŋ na, n be kontoŋ na, a baraka. Ŋa i joo ke kendo, a baraka. I ye miŋ bee fo, a be laariŋ Ala ye wo le ɲaama. A baraka, a baraka. N be jaabiroo ke la wo kendiŋo miŋ ye a la kuma kaŋ, wo maŋ lafi ka a too fo saayiŋ. Ɲiŋ n ka a fo ko a be musundiŋo Binta la kumoo le faɲandi kaŋ. Ɲiŋ luŋo be saata ka history miŋ i be a saata kaŋ, a keta Gambia luŋ baa le ti, a keta UDP luŋ baa le ti, wo luŋ Kalama revolution, ante a T-shirtoo fele n bulu. A fo naata wo keloo keta bankoo kaŋ fo partiyolu naata ɲoo kaŋ, coalition soto, i ye ntolu doolu tomboŋ noo West Coast la fannaa la, you know, i ye ke spokesperson ti West Coast la campaign committee kono. Woto niŋ bii tooɲaa be fo kaŋ, itolu kana naa finti ka a fo i be kuwolu against, meŋ ye a loŋ ko i maŋ londi soto jee. Saatandiri, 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 i ka wolu le moyi la moyi, i kana finti moolu ye ko i ka jaabiroo ke. I si a fo i ye ko ntolu ko, kuma ka fo foɲo kono. Moolu be siiriŋ suwo kono, i be i lamoyi kaŋ minnu ye a loŋ ko i ka paasoo je i ka taa Banjul de. A fo i ye ko niŋ n be faasaaroo ke la, n ka faasaaroo ke lillahi Ala ye, n kana faasaaroo ke kuu la meŋ ye a loŋ ko maŋ seedaa, seedanduuyaa maŋ beteyaa. Alhaji S Dabo, luŋ miŋ na i ye Ousainou Darboe ɲolu muta, kabiriŋ wo luŋ foloo fo ka naa bula i be i la kiitoo kaŋ luŋ miŋ na, Ala la luwo luŋ a ke la pipeline le. Woto feŋ wo feŋ keta wo suwo kono, ntelu ŋa wo kalamuta le. Tooɲaa. Woto luŋ miŋ na i ka a fo soojaroolu naata naŋ, you know, biriŋ Paran niŋ boysolu dunta ɲoo la checkpoint o to. I ko checkpoint o londi pour que time Gambia Paran i maŋ feŋ loŋ fo ka ambushoo laa moolu ye. I ye UDP, i ka tu ambushoo laa la ntelu ye ne waati wo waati. I ye a loŋ bii, i maŋ a loŋ kunu wo, i ka tu ambushoo laa la ntelu ye ne. Tooɲaa, a baraka baake. Fo n na fatiyaa, aniŋ banku diŋ kendeyaa. A baraka baake. M baadiŋ. Wo la fo ye looku kumoo le. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, moo jamaa le fanaŋ be juloo to pour i fanaŋ si kafu n ma. Ŋa doo fanaŋ taa juloo to. Assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ, too diimaa niŋ i ka n kumandi mintoo le? Too Mamadu le ti, Mamadu Jammeh, Kombo Jambur. Mamadu Jammeh, Kombo Jambur. Bisimilla, Mamadi. Hello? Hello, n ke moo, n ka a fo ne ko tarante. Tana wo tarante, alhamdulillah. Nte la diyaamoo lafita ŋa a dii i ye Islamic Council le kaŋ domandiŋ. A balafaa warata baake le, m baadiŋ. A balafaa warata de. Alkuraanoo, a buka aaya kiliŋ taa, a ye doo landi. Niŋ ɲinnu be moolu nooma, ali bula ɲaatonkoolu nooma, Ala ye i yaamari ɲaatonka batoo la. Ali di bari Ala ye laahidoo fanaŋ kummaayaandi Alkuraanoo kono, ɲanta wo fo la Adama Barrow niŋ a la coalition o, janniŋ i bi naa yaa i la bankoo kaŋ ka taa wo yitandi moolu. Wo to foloo mu, ɲanta wo foloo yitandi la, janniŋ i bi naa moolu daani. Parce que ntolu maŋ ɲiŋ sanji saboo loŋ, itolu le ye a fo n ye. I ye bankoo bee yaa la fo kam baŋ. Niŋ moolu naata parti fayoo kaŋ, i naata paree pour ka wo bondi. Bankoo la kodoo si ka. M baadiŋ, a baraka. Hello, salamu aleykum, m baadiŋ. Yaa, nte Ibrahima Samata, n be kumanoo ke kaŋ Jaman ne. Ibrahima Samata, Jaman, bisimilla. N be sitimo kontoŋ baala ke kaŋ baala maati. A be moyi kaŋ. Nte la kumoo bi taa Kiyankoolu le kaŋ, especially la tani Kiya Wesinkoolu. Kiya Wesinkoolu. Yaa, n be a yitandi la moolu bee la ko Sama siita jaŋ ne, Sama taa sani sanji foloo, Adama Barrow maŋ taa banku yaaroo la, a siita a la palee kono. Kaayi ŋa a moyi ko November 18 a bi taa banku yaaroo la. A fanta faa kaŋ feŋ na feŋ sanji saba kuwo ɲiŋ. Sama siita, Sama bota, Sama keta Gambia, Adama Barrow maŋ taa yaayi moolu, saayiŋ a ka a bira fo ka taa yaayi moolu, fo niŋ sanji saba kuwo ɲiŋ. N be a yitandi la Kiyankoolu le ko niŋ a naata jee, business loo ka ye wure, you know, because moo le mu meŋ ye a loŋ ko, you know, a maŋ nafaa soto bankoo kaŋ. Adama mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, you know, a Gambiyandiŋolu bee jamfaa. So, nte be jaŋ kono, you know, n be Kiyankoolu bee daŋ na wo, niŋ a naata moo kana fita kaŋ. A baraka baake m baadiŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa doo fanaŋ dundi juloo to. Salamu aleykum m baadiŋ. Hello, salamu aleykum. Wa aleykum salam, Adama. Naam, Bamfa, bisimilla. I wuraara. I wulaara, ŋa i tentu, ŋa i jayi. A fo Sonko ye ko. A be. Adama te ke la noo kee fatuŋo ti moolu kono. Nte le faŋo niŋ a be motoo kono Serakundandiŋ, Kembujee jaŋ Serakundandiŋ. Kabiriŋ n taata Ousainou Darboe Banjul, a la wo taamoo meŋ ye a muta ɲoomi. Hadamadiŋo na siyaa kamma, nte le ka a ye motoo kono, n ko a ye ko, ali ŋa continuer ŋa taa State House, n te Mansakunda bondi noo la bii. A ko n ye wo semboo warata le Moro. A ko wo semboo warata le. I ye a je le. So, n be meŋ fo la baadiŋ Gambiyankoolu ye ko, ali ŋa a fo alhamdulillahi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. I ɲaa be ɲiŋ faniyaa kurupoolu niŋ ɲiŋ kafoolu mennu bee la, i be a dadaa kaŋ ka Gambia dundi koloŋ kono. Baa, m maŋ a loŋ baa association loŋ baŋ, political party loŋ baŋ. Inshallah, fo Sonko ye nte Bamfa ko niŋ Ala sonta a bee be feŋ na le. Kibaaroo nandi ntolu la n na alifaalu. Aniŋ meŋ be keeriŋ, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Gambia, ali ŋa a kata ŋa n na bankoo bondi. A ka wo airportoo kooma meŋ fo jana. Yaya Jammeh tiloo, niŋ i taata Sinsala siloo la, dulaa bi jee ka a fo a ye Dikante, i ka jii, i ka duŋ wo le la, i ye siloo tiliŋ ka taa Tiliboo kunaŋo la. Kendeŋo bota Casamance, a naata Gunjur, a bota jee, a naata ɲatuwo kenoo kaŋ. A ye ka a dii moolu la, wo kenoo tambita koridaa 300 le. Aniŋ Banjulundinkoolu kiitita, aniŋ a to Neema Kunkunkoolu kiitita, Yaya Jammeh ye a siŋo loo, a ka jee kuntu, a ka a dii a baadiŋolu le la. N ka ɲiŋ meŋ fo, Sinsi Alhaji be jee loŋ na wo kenoo. A doo aniŋ kampoo, niŋ kidoo fayita a la boyi la jee. So, ɲiŋ criminalyaa be keeriŋ ne. Bari n ka a fo baadiŋ Gambiyankoolu ye ko, tana te ali la. Ali ŋa sindi, tana te n na, n be tooɲaa le kaŋ, n na bankoo ŋa a bondi bulu jawoo kono. Mennu ka a fo ko, i lafita fitinoo le la. Niŋ ŋa ɲiŋ bula jee a continueta, wo le faŋo mu fitina ti. Because n na bankoo be tiɲaa la le, n na siyolu be kuyaa la le, i ka ɲiŋ bee. A baraka baake. Ŋa doo taa. Hello, assalamu alaikum. Hello? Kumandilaa ɲiŋ fanfeela taata. Doo fele jaŋ ŋa wo taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello. M baadiŋ, too diimaa niŋ i kaŋ kumandi mintoo le? Lamin Cham, Babylon. Lamin Cham? Babylon, Babylon. Babylon, i bisimila. Yaa, amma i kacaa ɲoo la diyaamoo a kummaayaata baake, aduŋ a hakkiloo farata baake. Tooɲaa. Aduŋ ka i kende baa, bari n be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, aniŋ ite fanaŋ ye meŋ maakoyi, i ye a fo ɲiŋ Gambiyankoolu ye. Yaa, wo le mu ɲiŋ ti, ŋa a kata doroŋ n na mansalu, mennu ka naa mansayaa ɲinoo la n bulu, janniŋ i be sii la, i la kumakaŋolu ŋa i maakoyi, ŋa i sembentuyaa. A kummaayaata baake le, because niŋ n maŋ wo sembentuyaa doroŋ, niŋ i ka naa a fo a ye doroŋ ka a muta i fee, i ye support wo kaŋ puru Gambia ye taa ɲaato, a be koleyaa la le. So ŋa a kata duka de, n be wakiilu wo la doroŋ, ŋa Gambia mansalu niŋ kumakaŋolu mennu ka naa, ŋa i sembentuyaa wo la, n bee wo ye continue, Gambia bi taa noo ɲaato le. Tooɲaa, a baraka baake m baadiŋ. A baraka, a baraka. A baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi, doo fanaŋ be juloo to, n se a dundi. Hello? Hello, assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum. Salaam, Fadera. Naam. Ko sante. Tana nte, too diimaa niŋ i kaŋ kumandi mintoo le? N too mu Kaabunkoo le ti. Kaabunkoo. Yoo, i kaŋ kumandi mintoo le? N ka kumandi Angleterre le. E, bisimila. A ko, c'est ça, fo Sonko ye m baa kontonna. A ye joo. Bamfa ye meŋ fo, Sonko ye meŋ fo, ali bankoo bee, ntelu bee, ali m bee kafu ɲoo ma, ŋa n na bankoo bondi, n na bankoo be masiiboo le bulu, n na bankoo be kantarilaa le bulu. N ko n faamaa niŋ sii jamaa le be a bulu, n ka kantarilaalu muta le, ŋa kantarilaalu la sikoo loŋ ne aniŋ i la maaɲaa. N na bankoo, niŋ n maŋ bondi ɲiŋ naafikoo, ɲiŋ président naafikoo bulu. I maŋ a je Fatoumata Tambajang niŋ Ousainou Darboe niŋ a UDP, i maŋ a je a masiiboo meŋ balaŋo to. I maŋ a je a ye moo président ite ka loo, i ka a fo moolu ye, i ka a fo vice président ma i ye a bondi, i ka a fo a ye, kaari le ye a dila ŋa i bondi, kaari le ko ŋa i bondi. I maŋ a fo la moo doolu ye, Ousainou le ko i ka dookuwo la. A UDP, a lafita moolu kuntuŋ na ɲoo kono. Ɲiŋ mu moo dangerous baa le ti, i ye a loŋ, Docteur Cissé ye meŋ fo ɲiŋ ma, wo le mu ɲiŋ ti. A ye a loŋ Docteur Cissé la kumoo ye a dimi, hani saayiŋ wo maŋ dimi, Docteur Cissé ko i kulu le. M baadiŋ, a baraka baake. Moo jamaa le be layinoo, layinoo be kandiriŋ baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, so doo fanaŋ. Anyway. A baraka. Hello, assalamu alaikum, baadiŋ. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. M baadiŋ, too diimaa niŋ i kaŋ kumandi mintoo le? Matida le, m be kindiroo la Canada. Matida, bisimila. Yoo, n lafita diyaamu la Sirifo le. Sirifo, a be moyi kaŋ. Yoo, Sirifo, diyaamoo ɲiŋ ɲaata, n kontaanita baake. A baraka, a baraka, Matida, a baraka. Miŋ be keeriŋ, i ye a bee saata. Ka taa ke ntolu faŋo be wo kuwo kaŋ de. A baraka Matida, n wo kalamuta la kay. Yoo, diyaamoo seneyaata baake. A baraka Matida, a baraka Matida. N kontaanita le, n kontaanita le, n be i kooma bii, n be i kooma saama. N be ali bee kooma, n be ali bee kooma, banku dookuwo le mu. Haa de, haa de. Ok, abaraka, moo bee kontoŋ jee. Abaraka. Abaraka. Abaraka baake, ŋa ate fanaŋ tentu, ŋa a jayi. Niŋ doo fanaŋ be juloo to, n se a dundi. Assalaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum assalam. N baadiŋ, too diimaa niŋ i ka n kumandi mintoo le? Pa Koli le mu, Faara le. Pa Koli, Faara de, bisimila. I niŋ miŋ be laariŋ jee, a ye kumakaŋo miŋ fo, a siyaata baake, a beteyaata baake le. Nte what about land kuwo ɲiŋ, fo land ɲiŋ, i be a tara la minnu teema, fo dammaa le mu banku diŋolu ti baŋ, fo ŋa a tara jee pour bankoo la ɲaato, reserve la pour saama la ɲaato taa? Ɲininkaaroo be wo le to saayiŋ, ɲininkaaroo be wo le, wo le ye a tinna ko Komboŋ, ali finti, ali la kenoo ɲininkaa. So saayiŋ ntolu Gambia dindiŋolu, youthsolu, minnu ye a loŋ ko wolu be siiriŋ, wolu pour be saama le kamma. So saayiŋ ntolu be ke la ɲaadii le? So, niŋ i la jee fanaŋ jiibee koteŋ, because niŋ i la jiibee, ntolu bii fondinkeelu, i ko i ka bankoo samba pour fondinkeelu le, pour fondinkeelu la ɲaato taa. So, saayiŋ ntolu miŋ ŋa karte fayi itolu ye, niŋ itolu ye ntolu la kenoo muumee taa, i ye a ke itolu la poosoo kono. Ntolu saama, ntolu ŋa a ke muŋ ne kamma? Gambia kuu kiliŋ, ŋa corruptionoo bondi n na life kono. Corruptionoo te Gambia samba noo la. Anduŋ a nene te soto jaŋ kote de. Corruptionoo ŋa a bondi, ŋa a bondi jikoo le to. Because n ka diyaamu miŋ na, ntolu le faŋo be a ke kaŋ, ntolu miŋ be siiriŋ jee, niŋ ntolu maŋ a ke, niŋ ntolu maŋ a ke, jumaa le be a ke kaŋ? Because ntolu miŋ maŋ tara jee, ntolu maŋ feŋ kalamuta jee. Itolu le ka a ke, i ye naa i sii koteŋ, i ye a fo miŋ be keeriŋ. Abaraka n baadiŋ. Ko wo ɲanta ke la. Abaraka baake. Wo ɲaata ɲaata, ntolu fondinkeelu maraata le. So saayiŋ ntolu fondinkeelu la bataa, every day a ka taa ɲaato, a ka taa ko. Abaraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, kumakaŋ sene. Ntolu la kumboo daa pour bankoo ye taa ɲaato, a nafaa le. Because of being the Ŋa doo fanaŋ dundi juloo to. Assalaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam, baadiŋ, ali niŋ baara. I niŋ baara, too diimaa niŋ i ka n kumandi mintoo le? Nte mu Jaabi le ti, Sonko kafuɲoomaa le mu. I ka n kumandi mintoo le? N ka kumandiroo ke naŋ Angleterre le teŋ. Ite le mu last caller ti, n baadiŋ. Yoo, n baadiŋ, ali niŋ baara. Sonko, a fo Sonko a la kumoolu bee beteyaata. I niŋ baara. Sonko, ɲolu ye stroke ko ɲiŋ kono, wo koyita le fere, moo bee ɲaa le je. Aliŋ kana taarikoo nukuŋ. Taarikoo kafee baayi noo la. Gambiyanko jamaa be lafiriŋ miŋ na bii, wo le ɲinta pour ka taarikoo tuutuu. Kuwo miŋ keta, wo te baayi noo la, fereŋ faa ye saata. Musundiŋo miŋ tiyaara sii, moo maŋ wo joo pour a ye taa jee. A wo le mu tooɲaa ti, a keta ɲaamiŋ a ye a saata, ali a fo moolu ye ko, n na kafuɲoomaa Essa Dampha mu nte kafuɲoomaa ti, m bee karanta ɲoo la mahad le. A fo Essa Dampha ye ko, Sonko ye miŋ fo a ye, wo le mu tooɲaa ti. A ye kumoo fo, a ye miŋ loŋ. Kaatu Mansa Tallaa be kontiboo la i ye fo kumoo la le yawmal qiyamati. Sonko ye a karaŋ ne, a ye a fahamu, a ye a loŋ ko laahidi tiɲaa mu Mansa Tallaa, junubi baa le mu a ti Mansa Tallaa yaa. Anduŋ niŋ moolu ye tiri sanji 3 laahidoo dii moolu la fo i ye i bandi. Lonnaalu ka taama saatee karoo bee la, Supreme Islamic Council be taama bee la to, i buka wo fo moolu ye ko, président ko a niŋ a la moolu ko sanji 3, bari i ye miŋ fo tooɲaa nteŋ de, ali sabari, i ɲanta wo le fo la. I ye a yitandi président ye miŋ fo tooɲaa nteŋ, bari moolu ye sabari. Itolu ka a fo moolu ye fitina bondilaalu le, bari minnu be i la ɲantoo kaniŋ kaŋ. Moo miŋ be a la ɲantoo, ite ka a fo wo mu fitina bondilaa le ti. Moo miŋ ye fitinoo maamandi duŋ, kaatu minnu ye laahidoo taa, wolu le ye fitinoo maamandi. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye ɲiŋ bankoo kaŋ. M bee le denta ɲiŋ bankoo, m bee le fanaŋ taa mu. Niŋ m maŋ tooɲaa miŋ fo, siniŋ saama bankoo te taa noo la. M bari wo to Ala baraka baake. Abaraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Moo kiliŋ wo le be, last caller, fele, wo te meeta line to baake, lafita ka a dundi bari waatoo fele a banta le tak, tak, tak. M be meŋ ke la doroŋ wo le ɲiŋ ti ko n se Sirifo bula a ye saroo dii lamoyilaalu la aniŋ jiibeelaalu, mennu ye a loŋ ko wolu le be lamoyi kaŋ aniŋ meŋ be jiibee kaŋ m be ɲiŋ temboo meŋ to. Sirifo Ba, i se saroo dii. M be a fo la kumandirilaalu ye ko Ala baraka, a maŋ ke komeŋ ntolu fanaŋ ŋa bee le loŋ. N na domondiŋo meŋ loŋ, n ka wo le fo jaŋ. Niŋ meŋ ye meŋ loŋ, i se kumandiroo ke noo le, waati wo waati, n na ɲoo soo hakkiloo la. Bayiri banku dookuwo moo kiliŋ buka a ke noo. Anduŋ, bii, Gambia m be temboo meŋ to bii, niŋ fondinkewolu maŋ finti, n na naa ka n na bankoo dedaa, n na diyaamu kuulu la minnu ye a loŋ ko i be sotoriŋ, bankoo be tu la dinkoo le kono, a be meŋ kono. Kunuŋ, m bota meŋ kono, n kana soŋ na muru wo kono again. N kana soŋ moolu ye finti i la niidiyaa kaŋ, i ko i be moolu filindi la. N kana soŋ wo la. Gambia kutoo, jika kutoo, aniŋ daajika kutoo, a ɲanta ke la wo le ti. Wo daajika kutoo wo le mu muŋ ti, ka a je ko tooɲaa ye sabati, kuwolu mennu ye a loŋ ko i be sotoriŋ wolu ye sabati. Bari, janniŋ n ka taa, moo be jaŋ meŋ ye a loŋ ko Kalama Revolution Day, a maarii be jee le, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Mustapha Suso ti, a lafita ka contribute pour ka diyaamu, a ye meŋ kalamuta during the Kalama Revolution. So Mustapha, you are live here in Membe Kiriŋ Radio. Kalama Revolution, Essa Dampha, wo le fintita. A ko musundiŋo ye meŋ fo is politically motivated, a maŋ soto. Bari n lafita baayi ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i bee be nuŋ jee le, Kalama Revolution Day. N lafita i ye domandiŋ fo, a niŋ a be ke la miniti 2 ti, baayi waatoo fele a banta, a niŋ a be ke la miniti 2 le ti, o miniti 1. I ye meŋ loŋ wo kuwo to, i ye domandiŋ fo wo to saayiŋ saayiŋ. Mustapha, you are live in Membe Keriŋ. Hello? Hello? N ka i moyi le, bisimila. Waatoo banta le tak, bari miniti 1 n si wo le dammaa dii noo i la. Ok. Komiŋ Sirifo Sonko ye a fo ɲaameŋ na, Kalama Revolution, ntelu bee ŋa a loŋ ne meŋ keta. Wo meŋ ka musundiŋ ɲaabali la kumoo soosoo, wo maŋ a loŋ ne meŋ be keriŋ. Because niŋ i be soosooroo ke la, daliiloo wo le ɲanta tara la i bulu. Bari ka wuli doroŋ ka soosooroo ke, puru doroŋ, i ye kumoo meŋ fo ite, i ye a je ko wo niŋ ite la support maŋ taa ɲoo la, so i ye kumoo soosoo, nafaa te wo soosooroo. Parce que Kalama Revolution, Sirifo Sonko ka meŋ fo, nte wo luŋ Adama Barrow faŋo nene ye a fo a la last day of campaign in Banjul, luŋ meŋ na i ye Gunjur Paa Bii kuŋo tee, yeloo be bo kaŋ a la, you know, aacoo to, wo luŋ ne n niŋ Paaraalu dunta ɲoo la fo ŋa moo kiliŋ siŋo kati i kono. Wo luŋ ne i ye nte Mustapha, wo luŋ ne ɲiŋ Gorgi Mboob meŋ be Anti-Crime Unit, wo luŋ ne a ye nte handcuff, Lamin Cham be looriŋ, Adama be looriŋ, Fatou Sow be a cover kaŋ. Wo luŋ ne a ye nte handcuff puru ka m bula, you know, i la tinted motoo kono. UDP-nkoolu naata, you know, mennu be aacoo to jee, i ye a attack. M be wo le ɲaama, n taata, n taamata fo n futata Iceman, wo luŋ ne Paaraalu fintita moolu ɲaatiliŋo la i la kampoo to, i ye siloo balaŋ moolu la, wo tumoo m be a fo la kaŋ Solo Sandeng dead or alive, be taama kaŋ towards Westfield, ka bo Just One towards Westfield, i fintita moolu kaŋ i la kampoo ɲaatiliŋo la, Iceman ɲaatiliŋo la jee, i ko moolu te tambi la. So n niŋ i dunta ɲoo la jee, Ala naata a ke, i ye moolu bula, n tambita. Bari n na wo tamboo, it was a tactic for them. I ye a bula le fo ntelu la kafoo, you know, moo jamaa tambita, mennu be kooma, i foloota ka moolu attack. Nte, I was the first person who was attacked. I ye a moyi kabiriŋ n niŋ moolu dunta ɲoo la fo n futata Westfield, doolu borita, wolu jiita niŋ Pipeline maafaŋo, doolu borita, i taata niŋ Just One maafaŋo, doolu ye a tara niŋ Serekunda marché maafaŋo, doolu taata Ousainou Darboe la koridaa to. M baadiŋ, waatoo meŋ be jee a maŋ feŋ sii, waatoo fele a banta la tak, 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 tak. Yoo, wo tumoo le Adama Barrow, soojaroolu mennu niŋ turokoo naata, wolu taata fo Ousainou la bundaa la. I ye a moyi, kabiriŋ i futata Ousainou la bundaa la, i ye i cipoŋ jee, soojari kewo doo dunta jee, wo tumoo ntelu bee ŋa m bori n taata Ousainou la, you know, kabiriŋ ntelu ŋa soojaroolu la turokoo je a loota, nte niŋ mennu mu wolu continueta, i taata niŋ traffic light. Soojari kewo dunta, a naata Ousainou la bundaa la, a loota, a ko niŋ n lafita m be duŋ na ɲiŋ koridaa kono, hani Sisewo faŋo n te a bula la jee, m be a bee arrest la. I ye a moyi, wo tumoo le Lawyer Darboe dimmusoo ko a ye ko i maŋ tooɲaa fo. Bari wo tumoo Lamin Cham niŋ HE bee be buŋ kono. Lamin Cham ye i bori le, a ye fensoo, Ousainou la fensoo, meŋ be a la pompoo kooma, a jompita wo la. HE dunta taabuloo koto, Adama Barrow a dunta taabuloo koto. You know, ka taabulu faanoo, you know, dining table la faanoo meŋ bi jee, ka wo bula a faŋ kaŋ. Wallahi, billahi. You know, this is, you know, a maŋ ke ko m be a fo kaŋ ne puru ka Adama too tiɲaa. Ɲiŋ keta ntelu le faŋo, you know, a keta ntelu le faŋo. So, niŋ wo meŋ be soosooroo la, niŋ a tara wo ti jee, ate ɲanta daliiloo fo la meŋ ye a tinna a ti jee. A baraka baake, ŋa a miira m be a kuntu la, waatoo banta le tak tak. M be meŋ ke la doroŋ, Sirifo, ŋa i tentu, ŋa i jayi i la naa ka kafu n kaŋ jaŋ ka a je ko ka programoo ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le meŋ be keriŋ ti, puru ka a Gambiyankoolu ka a yitandi le meŋ be keriŋ, aniŋ ka a bondi i ye ɲoo to, ka a loŋ ko ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto ɲiŋ be kuwolu kuntu la daameŋ na, ŋa Ala subhanahu wa taala ŋa a tentu, ŋa a jayi temboo meŋ a ye niyo tu m bala, ka sii kabiriŋ ŋa ɲiŋ ɲaawalaa ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim, a fele m be a kumfaa kaŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Woto Woto ŋa wo jayi baadi tentu Manso la meŋ ye a loŋ ko ate le mu n daa Manso ti. Ŋa moolu fanaŋ tentu, ŋa i jayi mennu ye a loŋ ko meŋ ɲiŋ tembo meŋ to, wolu le be n jiibee kaŋ ate meŋ be keeriŋ télévision to, aniŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le be n lamoyi kaŋ Home Digital FM meŋ ɲiŋ tembo meŋ to, ŋa i fanaŋ bee tentu ŋa i jayi, aniŋ mennu bi naa lamoyi la, aniŋ mennu bi naa a jiibee la, ŋa i bee tentu ŋa i jayi. Ŋa technicienolu ML Bojang aniŋ VM Tarawale, ŋa i tentu ŋa i jayi, n na manager baa meŋ keta Ba Omar Fofana ti, ŋa a tentu ŋa a jayi, meŋ keta n na CEO ti Sutiyo Pa Modou Bojang, meŋ ye a loŋ ko bii, ate le siloo dii n na puru ka naa sii siiraŋo ɲiŋ kaŋ. Bari ŋa a fo ali ye ko siiraŋo ɲiŋ, n buka sii teemaŋ kaŋ, ɲeŋ keleŋ ne, kaatuŋ drive siidulaa moo buka sii noo jee, woto ɲeŋ keleŋ nte la doroŋ, puru ka Sirifo soto jaŋ ka kacaa ɲiŋ kaŋ. Woto ŋa tentu niŋ jayiri ŋa sika ŋa a dii ɲiŋ moolu bee la, fo niŋ saama muta naŋ meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. A baraka, i niŋ baara, thank you. Botoŋo le ko tooɲaa fo tumoo siita. Spectrum bondi, volume o soŋondi, niŋ la mic ma. Ŋa off le. I ye a off le. Ite jiibee, i ye a loŋ n ka ɲiŋ ne fo always. Muna meŋ be keeriŋ yo, m baa saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m baa fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, m baa saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yo, m baa fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ ye. Aa, baadiŋolu, Jula Finance, itolu le naata puru ka moolu dahandi. N ko ali ye ko muŋ ne sooneyaata jiŋ ti? I be dookuwo la daa wo daa, i ye i la kodoo dii Jula Finance la, i ye taama i ye a landi i ye bankoo to Gambia, banki wo banki miŋ diyaata i ye. Anduŋ fanaŋ hani dimaasi luŋo la, tili wo tili, i si cash power kii noo i la moolu ye le, ka i bondi diboo kono. Mobile top-up wo fanaŋ naata le de, wo le be jamaanoo kaŋ, sako jamfa jankanoo, ate maŋ diyaa, walla ali mobile top-up wo kii ali la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be Gambia, daamiŋ ye a loŋ ko n ka wo ke lookuŋo muumee bee tili 7 to. I dunta Guaranty Trust Bank wo bank kono, niŋ i ye kodoo kii i ye niŋ Jula Finance le la, kabiriŋ Banjul fo Basey, i si i la kodoo soto noo jee le. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, sooneyandiroo ka ali, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Kombo maafaŋo la, ali taa i la kundaa baa to miŋ ye a loŋ ko wo le be 18 Kairaba Avenue, Post Office Junction to. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Soma, Barra aniŋ Brikama Ba, ŋa kundaalu soto jee le, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta jee ɲaabiti ɲaayele, i ka i la kodoo soto le, a te la koleyaa kuu wo koleyaa kuu ti jee. Walla niŋ ali lafita kuma konoolu moyi la ɲiŋ kuwo to, ali kumandiroo. 013 8424 0426, 079 4953 3233, 079 4914 4674, 013 8435 9749, 074 3806 1440. Walla Gambia faŋ kono. 953 9595, 789 0011, 439 2592, 305 1432. Jula Finance Limited. Wait, Mariam, you don't know how to eat. Let me help you. Liam, I also want to eat. Baadiŋolu, mobayiloo, a daadiimaa, a garantiiriŋo anduŋ warantii be a la. Niŋ i ye a saŋ, niŋ a tiiɲaata, ka a joosoyi walla i ye a dade. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobayiloolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobayili koteŋolu. Mobayiloo siifaa wo siifaa, daadiimaa, ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobayiloo soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele, a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station la. N si kacaaɲooyaa noo niŋ telefonoo la le, 779 9530 walla 995 7262. Bulli Shop number 1. Duwa, Moro duwa, Malamini jaabi ya, Moro duwa. Baadiŋolu, Jii kenseŋo de ate buka kumu. Wo le ye a saabu fanaŋ, i ko ɲankaroolu ye ɲoo daŋ suuta taamoolu la. N ko ali ye ko musoolu le aniŋ dimbaayaalu, sako ntolu dimbaayaa tiyolu, meŋ ɲanta n ma, wo le mu ka wuli waatoolu bee la ka duwaa ɲiniŋ n na kooreelu ye. Saayiŋ de, a maŋ jari ka motoo joo ka taa dulaa jaŋ baalu to n ko ka taa duwaa ɲiniŋ wolu la. Bayiri Ala fele a ye n niiboo moori baa la miŋ ye a loŋ ko wo le be n ye Bese, i ka a fo a ye Duwaa Jaabi. Ɲiŋ Duwaa Jaabi mooroo duŋ, a be Bese saatee to le, anduŋ ate ka duwaa moolu ye feŋo siifaa bee le la. Bayiri moo maŋ a loŋ Ala be miŋ na duwaa jaabi la, bari fanaŋ dankeneyaa mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu miŋ sutiyaata Ala la, jamaa jamaa wolu le la duwaalu ka jaabi. Wanda fo n na dimbaayaalu la kuwolu loŋ baŋ, aniŋ siiɲoolu kabiriŋ examoolu loŋ, kayira baŋ, kayira tana, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara n lafita Ala le daani la doroŋ, n faŋolu si a ke noo n faŋolu ye. Bari niŋ n bi taa mooroolu yaa fanaŋ, ŋa feeroo ke ŋa taa Duwaa Jaabi mooroo yaa. Moo dookuu ti jee, toastmaster ti jee, ate ka duwaa le ke, niŋ a ye duwaa ke, jamaa jamaa Ala ka a la duwaalu jaabi le. Walla baadiŋolu, wuluulaalu le, ali ŋa wuli n na dimbaayaalu la kuwo fee, niŋ i ye a je dindiŋo doomaa lata, a la wuluulaa le wulita ka duwaa ɲiniŋ a la kuwo la. Wanda niŋ i lafita Duwaa Jaabi kacaaɲooyaa la doroŋ, i si a kumandi noo 7942387 walla 736-11178. Duwaa Jaabi mooroo, wo le naata ka duwaa bankoo ye, ka duwaa n bee ɲiŋ kamma la Ala si n na haajoolu jaabi. Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you apply for any form of visa. 782-2944. Jaarume Photo Studio, ɲiŋ ne naata ka alu dahandi kabiriŋ ali la nataaloolu to, aniŋ passport sizeolu siifaa wo siifaa, aniŋ laminationolu niŋ photocopyolu. N ko ali ye ko Jaarumenkoolu le naata, i ye bataa bayi, i ye dahaa dundi bankoo kaŋ.